On all your web design, hosting and domain name registration, application development, network and voice, contact estechconsulting.co.uk. On web design, we design, host and maintain your website on both Windows and Linux servers. We provide SSL on your site and 24-hour support. All you need to do is tell us your business name and we'll do the rest. On application development, we develop business applications including mobile apps to meet customer need. On networking and voice, we provide network services for both home, small and medium-sized businesses. We install and support Cisco Call Manager. We troubleshoot any network security issue and advise businesses on cyber security. We design logos and leaflets. For more information, visit our website at www.estechconsulting.co.uk or contact us info@estechconsulting.co.uk. Alternatively, you can call us on 077 37 800 647 or 074 291 24940. Sleep me, my pikin o. Bagaasoolu be i bulu baŋ, i lafita miŋ kii la Gambia? Anduŋ i lafita le ŋa naa ɲiŋ bagaasoolu kammeeyaa, walla fo i lafita sawuŋ na le baŋ ka bo jaŋ ka taa dulaa doo to baŋ? Niŋ ɲinnu le i la problemoo ti, nte si a fo i ko i la problemoolu banta le. Kaatu ko muŋ noŋ, Jingali Shipping and Removals Limited, ɲinnu mu company le ti minnu ye a loŋ ko i naata puru ka moolu la feŋolu sambee Gambia, sako Gambiyankoolu minnu ye a loŋ ko wolu le be Angleterre. I be Angleterre daa wo daa, m bi naa le fo i la suwo kono, ŋa i la feŋolu cika jee, ŋa i samba Gambia. Anduŋ niŋ n futata Gambia, ali la moolu, ali lafita feŋolu ye duŋ miŋ yaa, n ka a samba le fo i la bundaa kuŋolu to. Walla ali ka muŋ ne batu? Jingali Shipping and Removals, ali i kumandi 078 6365 4091, walla 074 9194 9819, walla 020 8514 7771. Ntolu duŋ, n na dookuwo lannayaa le bi jee, anduŋ a daa maŋ koleyaa. I ye feŋolu dii n na ɲaamiŋ, n ka a dii i la moolu la wo le ɲaama. M be ali ye jaŋ ne, n na ofisoolu ka yele kabiriŋ teneŋ luŋo fo arijuma luŋo, ka bo talaŋ 8 somondaa ka taa fo talaŋ 8 suutoo. Baadiŋolu, kumoo banta, walla niŋ ŋa feŋ soto jaŋ, ali ŋa n na baadiŋolu miira Gambia. Niŋ ŋa n na baadiŋolu miira Gambia, ali ŋa Jingali Shipping and Removal, ali ŋa i kumandi. Jingali Shipping and Removal, wolu le naata ka n dahandi n na kiilaariyaalu la, ka feŋolu kii Gambia. Here is a solution to your problem. Contact Jingali Shipping and Removals Limited on 078 6365 4091 or 074 9194 9819 or 020 8514 7771. We offer full freight direct to your doorstep in the Gambia. At Jingali Shippings and Removals Limited, we are cheaper, reliable, secure, and efficient in what we do. For all your goods and items, no need to hassle. We are here from 8 to 8, Monday to Friday, to collect your goods from all over UK and deliver them safely in the Gambia. Let us celebrate, because all our problems in sending goods to Gambia are solved. Jingali Shipping and Removals Limited has decided the satisfaction of our customers is our number one priority. Jingali Shipping and Removals Limited. I be siiriŋ Scotland ne baŋ, walla fo Ireland? Niŋ a ye a tara ite be wo maafaŋolu le la, Jingali Shipping Removals kumandi, 0141 944 3361. Ɲinnu le mu company ti minnu ye a loŋ ko i ka ali la feŋolu samba le Gambia, anduŋ i daa maŋ koleyaa. Niŋ feŋolu le be i bulu i lafita miŋ samba la Gambia, ɲinnu kumandi. Anduŋ saayiŋ i ye office kutoo le yele ali ye Scotland bankoo kaŋ. Wo office ali si i kumandi noo le, 0141 944 3361. I ka yele le ka bo talaŋ 8 somandaa ka taa fo talaŋ 8 wulaaroo. Walla niŋ ali ye feŋolu soto ka i kii Gambia doroŋ, ali Jingali Shipping and Removals kumandi, minnu ye a loŋ ko i fele looriŋ ali la daakuŋo to Scotland aniŋ Ireland. Are you living in Scotland or in Ireland? If yes, then call Jingali Shipping and Removals on 0141 944 3361 for all your freight to Gambia. We have now opened a new office in Scotland for your quick collections. Our opening time is 8 a.m. to 8 p.m. Jingali Shipping and Removals, right at your doorstep. Moro, Limbara, Kortan, Limbara be. Kuu be faju la ko. Niŋ ko kuu be faju kaŋ, nte kuu be sumayariŋ. Ha, baaba. N be ɲiŋ siyo miŋ to. N ka kodoo ke ɲaa, n ka lafi ka kodoo ke, n maŋ a loŋ n be a ke la ɲaa. Ite buka ɲininkaaroo le ke. N buka a ke de. Niŋ i ye a je i ye a bee loŋ, i ye a bee le fo. Biriŋ subaa n be Westfield muru muru na ko. N batu ŋa a fo i ye, n na dindiŋolu fele, kodoo ke n ɲe naŋ. Ka bo naŋ London bankoo kaŋ, Jula Finance niŋ Universal. Wolu le ye buloo duŋ ɲoo bulu aniŋ Guaranty Trust Bank ɲiŋ bankoo kaŋ, pour ka kodoo futandoo sooneeyandi moolu ma. Ay, ka bo Jula Finance Limited aniŋ Universal. Universal, wolu le faŋ faŋ mu. Foreign Exchange Bureau. Wolu faŋ faŋ mu. N ka kayitoo moyi bari n maŋ a loŋ ko. I fele a jaŋ opposite post office. N te a miira i ka ninsiwaa fo. Muŋ ninsiwaa fo? Moo miŋ ka kodoo kii n ye ko ninsiwaa fo, i ka kodoo kii le moo le ninsoo saŋ. Aduŋ ite buka bo kodi kiyo la hani Bansaŋ. Bansaŋ, Reliance la buildingo miŋ bi jee, ka taa fo jaŋ Esewo, fire service daa la, niŋ i tambita Baara la. I be wo to. Gunjur fanaŋ marché bala jee, i be wo fanaŋ to. Gambia bankoo bee ka kodoo kii a bee to. Hani West Africa, Senegal, Mali, Sierra Leone, i si kodoo kii a bee to. Hani Nigeria i ka kodoo kii. I ka falindiroo ke. Kodoo ka dookuu ɲaa wo ɲaa la sila. Kodoo faliŋ kunjaŋ, bayiri n na saaji kodoo n lafita ka taa wo le to. Futa jee. Number 18A Kairaba Avenue jee i be wo to. Hani janjaŋ. Haa, janjaŋ, janjaŋ. Niŋ i ye daajoo tutu jaŋ, niŋ a je i be futa la jee. Haa. Jula Finance. Jula Finance niŋ Universal niŋ Guaranty Trust. Ɲinnu ko kodi kuwo le, jidika, jidika niŋ buruka, buruka. N baduŋ ŋa taa n faŋo Jula. Futa jee. I ko niŋ i ye a moyi wayinbaakoo ko, i si a loŋ ko kuwo ye i moonee le, walla i maŋ a loŋ. Jula Finance Limited, wo niŋ Universal Foreign Exchange Bureau Limited, wolu le niŋ GT Bank ye buloo duŋ ɲoo buloo kono, ɲiŋ kamma la ka kodi kiyo niŋ kodi bondoo sooneeyandi. Tooɲaa, tooɲaa, ɲinnu mu ɲontaana ti kodi bundaa la fannaa. I la kuwo lannoo warata, jikoo bi jee, anduŋ fanaŋ tiliŋo bi jee. Niŋ i ye a moyi a ke a ɲaama, a fo a ɲaama, a tu a ɲaama, ɲiŋ le mu wo ti. Anduŋ i la dookuwo be dendiŋ ɲiŋ fanaŋ na le, fo duŋ local transfer loŋ baŋ, Ria, Western Union, hani kabi, hani Q-Power Sales, i ka wo fanaŋ bee ke ali ye ne. Niŋ i lafita ka kodoo kii ɲiŋ bankoolu to, mennu bi ko Sierra Leone, Mali, Nigeria, Ghana, wo niŋ a siifaalu aniŋ duniyaa karoo bee la, Jula Finance Limited aniŋ Universal Foreign Exchange Bureau Limited, i ka ɲiŋ fanaŋ bee ke ali. Ko meŋ labanta kunkoo to, i ka wo le ɲininkaa daboolu maabo dulaa la. Wonto niŋ miŋ lafita ka kuu koyi soto ɲiŋ kuwo to, i ɲanta ka muŋ niŋ muŋ ne ke? N na bundaalu be fatafatariŋ Gambia karoo bee la, anduŋ ŋa bundaa baa soto a le UK, meŋ na adressoo mu 174 Wolverhampton Street, Dudley, West Midlands. Telephone 01384359749 walla 0794 533 233. N na bundaa baa meŋ be Gambia jaŋ, wo be number 18A Kairaba Avenue, opposite post office. Ŋa bundaa doo soto ali ye Barra niŋ i tambita Essau Fire Service Station o la. Bansang, wo duŋ be mintoo le, Reliance Building. Gunjur, niŋ i tambita n na marisee baa la doroŋ, wo niŋ Jarra Soma. Walla i ye n kumandi niŋ 9641088, 6241088, 9551088, walla 3051437. Hani kabi i si n email niŋ julafinance@yahoo.com, walla i ye curumpeŋ niŋ internetoo kono la, www.julafinance.com. Ko niŋ i ye a moyi hoolu ye, moo kiliŋ te. Ali bee le ye a moyi ɲoo la de. Ɲinnu naata le ka moolu maakoyi ka n sembentuyaa, ŋa a ɲori ɲoo. Siribo Kamara Kaɲana Manso. Jula Finance Money Transfer. Baadiŋolu, juloolu siyaata le de, bari Jula Finance, itolu maŋ ɲoŋ soto. Jula Finance, wolu saayiŋ niŋ i lafita i la mobiloo top up la Gambia, walla i baadiŋolu le soto jee minnu ye a loŋ ko i lafita ka i la cash power top up. Ali bi taa la daamiŋ, wo le mu Jula Finance Money Transfer ti. Walla ite be daa wo daa Angleterre walla duniyaa daa wo daa, i lafita kodoo kii la Gambia, ɲiŋ kamma la i la moolu ye a soto, i ye miŋ kii i ye, i ye wo soto, anduŋ tariyaa ɲaama, ali bi taa daamiŋ, wo le mu Jula Finance Money Transfer. Niŋ ali ye kodoo kii Jula Finance Money Transfer, ali taata Guaranty Trust la bank bundaa wo bundaa to Gambia, ali be kodoo ɲiŋ taa noo la jee le tariyaa ɲaama. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be santoo to, Soma ŋa branchoo soto le jee le, n na branch doo be ali ye Bansang, Barra, Gunjur, aniŋ Kombo, n na branch baa be wolu to, Kairaba Avenue. Walla baadiŋolu, niŋ ali lafita ali la kodoo kii la, walla ali lafita mobiloo le top up la, walla ali lafita cash power le top up la, ali Jula Finance kacaaɲooyaa 0138 4240 426, walla 079 497 33233, walla 079 491 44674. Jula Finance, wo le naata puru ka alu dahandi kodikiyo la fannaa la. Anduŋ fanaŋ saayiŋ ali baadiŋolu miŋ be Gambia, i maŋ ɲaŋ na fo la creditoo la, walla i maŋ ɲaŋ na i laa la diboo kono. Jula Finance, wolu le naata ka n dahandi. Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Muŋ ne, ite ye i taa saŋ ne baŋ? Miŋ be keriŋ n na tiisaa to. Hee, miŋ be keriŋ n na tiisaa to, niŋ i ye kiliŋ saŋ, walla i la gobeletolu, i ye kiliŋ wo kiliŋ saŋ ɲinnu kono, i ye miŋ be keriŋ ne maakoyi. Bayiri ɲiŋ ne mu programoo ti, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo le ko a be keriŋ ɲaamiŋ. Walla niŋ n lafita ka a moyi ko a be keriŋ ɲaamiŋ, anduŋ ŋa kontinee ka a moyi ko a be keriŋ ɲaamiŋ, ali ŋa n buloo duŋ miŋ be keriŋ koto. Niŋ i lafita i la ɲiŋ tiisaatoolu soto la, aniŋ i la ɲiŋ gobeletolu, alitolu miŋ be UK, ali Binta Bojang kumandi, 074 638 86811. Minnu ye a loŋ ko i be Germany aniŋ wo bereberoo la, ali Aminata Ba kumandi, 0049 178 556 1239. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be Norway, ali ɲiimandiŋ Saɲaŋ kumandi, 0047 915 148 57. Faransi duŋ, ali be miŋ kumandi la, Ayi Njaay, 0033 641 546 831. Sweden duŋ, Mariama Sidibe, 0046 739 466 119. Minnu be Italy, ali Fati Haidara kumandi, 0039 351 274 5086. Walla ali si Pa Modu Bojang kumandi, 075 122 18329. Walla baadiŋolu, ali ŋa miŋ be keriŋ maakoyi, i si a je miŋ be keriŋ fanaŋ ye muruŋ, a ye alu maakoyi kibaaroolu to aniŋ kacaa diimaalu to. Walla miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. When doing business, few things define you. Transparency, loyalty, reliability, customer satisfaction, and so on. Immediate Money has got all of these and beyond, from Senegal, Nigeria, Sierra Leone, Ghana, Dubai, China, India, Pakistan, Gambia, Mali, Guinea Conakry, to anywhere you are in the world, receive Immediate Money. Immediate Money Transfer offers you the best and a more convenient way of sending money to your loved ones. From the United Kingdom, Germany, Senegal, France, USA, Italy, Norway, Gambia, Denmark. We're nearer than you think. Call us on 44 800 0324 314 or 44 203 174 0659. For more information on sending and receiving, general inquiries and more, email us on transfers@immediatemoney.com or support@immediatemoney.com. Visit our website at www.immediatemoney.com. Take this to your father. His phone is unreachable. Hello, naka soxna si? Immediate Money. Amul yàggal, si saa si. It doesn't matter when or where. What matters is immediate access to money transfer services, payment solutions for individuals and businesses, because our presence is global and we understand your local concerns. With over 190 countries trusting our services, you too can rely on us for safe and reliable money transfer, bill settlement, foreign exchange services at an unbeatable rate. Get more details on our website or visit us at our headquarters on 76 Kairaba Avenue. Immediate Money, your worldwide money transfer solution. Born in Africa, truly international. Smiling Coast Transport and Shipping Company in the very heart of Zurich, Switzerland. We are the number one transport and freight company in the area. At Smiling Coast Transport and Shipping Company, we rely on experience. We are cheaper, reliable, and efficient. We collect all kinds of goods and deliver them safely to the Gambia. Cars, sofas, chairs, and everything you can think of. We are operating all over Switzerland and some part of Germany, from Freiburg to Stuttgart. Call us now on 0041 796 631 176 or 0041 793 242 362. For a quick and safe collection, call us now. It's the Smiling Coast Transport and Shipping Company at your doorstep. Up to any level nag, better than the devil. Hey, xam ngeen loolu, it's your boy Bai Babu. I'll be at the Gam Spirit, yaa ma gën a xam, on the 22nd of December. Make it a date and don't be late. Suy armée my général, te bii at my Donald Trump, yor àdduna bi yépp suma loxo. Toj fu kenn tojut, def lu kenn defut. Nga ne ma Gam Spirit. Ma ne ko. Mbaadi laalu, jiibeeri laalu, aniŋ feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i be bulariŋ miŋ be keriŋ nooma ɲiŋ temboo to. Aniŋ alitolu minnu ye a loŋ ko ali bi naa bula la n nooma, moo be daa wo daa kabiriŋ Gambia fo Gambia ye banta la. Ŋa ali kontoŋ ali toolu la aniŋ ali jamundaŋolu. Kontondiroo koolaa, n si ali bisimilaayi n na porogaraamoo kono miŋ be keriŋ. Miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Ŋa a dati wo le ɲaama, n be a fo kaŋ wo le ɲaama. Anduŋ fanaŋ Allah subhanahu wa taala la mansabaayaa to, n be kontinee la ka a bankee wo le ɲaama. Bari baadiŋolu, n be porogaraamoo dati la niŋ Mansa Tallaa tooma. Bisimillahi rahmani rahim. Kaatu ko ate le mu kun fayakunoo ti, ate le mu mansoolu la mansoo ti, ate le mu mansoo fanaŋ ti miŋ ye a loŋ ko ate le ntolu maario ti. Ate le ntolu dadaa, komiŋ a ye feŋo bee dadaa ɲaamiŋ. Bari a naata ntolu ke fisamanteelu ti, ka n tambindi dadaari feŋolu doolu la, kaatu ko joŋ ɲiimaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, miŋ ye a loŋ ko wo le fisiyaata joŋo bee ti, a ye wo bondi ntolu le kono. Ɲiŋ ne ye a saabu n na niijii wo niijii, n ɲanta Alla subhanahu wa taala tentu la le ka a jayi aniŋ ka a warandi. Anduŋ niŋ n be kuu wo kuu ke la n na jikoolu to kuu betoolu la, n ɲanta ka a foloo ate Alla subhanahu wa taala too le ma. Alla subhanahu wa taala, a maŋ n daŋ dadaa dammaa la, bari a duɲata ntolu ma ɲiŋ temboo to, nte niŋ alitolu minnu ye a loŋ ko ali be jiibeeroo niŋ lamoyiroo la, ka n tu baluwo kono, ka n jaatoolu kendeyandi, aniŋ fanaŋ ka n sotondi waatoo la, hani ŋa a tara waatoo sotoo maŋ diyaa waatoo bee la. Niŋ doolu wuluuta nuŋ teeroolu, n kanunteelu, n siiɲoolu, ko nuŋ niŋ i be nuŋ jaŋ, bari bii Alla subhanahu wa taala ye itolu samba ka i ke saabante furee ti. Ntolu be daamiŋ jaŋ bii, itolu bota wo le to i taata. Itolu taata daamiŋ, ntolu maŋ futa wo le to. Alla subhanahu wa taala de, ate ka a la kuwo le ke, miŋ diyaata a ye a ka wo le ke, anduŋ a ye kuu wo kuu ke, joŋo buka kuu noo jee, hani ye a tara wo le mu namantaa beŋolu ti. A diyaata ate le, a ye wondonnu samba, i maŋ kuu ke a la kuu jawolu to. Bari a diyaata ate le fanaŋ ye, a ye ntolu tu duniyaa jaŋ, hani ye a tara n maŋ kuu ke a ye kuu kendoolu to, miŋ ye a jusulaa fo a ye n tu duniyaa jaŋ. Walla n si Alla subhanahu wa taala tentu, ŋa a jayi wo kaŋ. Ŋa muruŋ, ŋa Muhammad Alla la kiilaa, kiilaa senuŋo miŋ ye a loŋ ko ate le kibaaroo futandi n ma, kibaaroo miŋ ye a loŋ ko wo le mu kayira kibaaroo ti misilimeyaa. Baadiŋolu, niŋ wo bota jee, n be Alla subhanahu wa taala daani la, n na saabante furee toomaalu, doolu faalu, doolu baalu, doolu diŋolu, doolu kotoolu, doolu siiɲoolu, doolu teeroolu. Fo Alla si neemoo niŋ kafaroo ke ka bo n na kuntiibaa la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a niŋ a la dimbaayaalu, a niŋ a la saayiboolu, aniŋ misilime saabante furee toomaalu. Alla wo Maarii, Alla ye i la jaŋolu sooneyaa, a ye neemoo niŋ kafaroo ke i ye, a ye muruŋ, a ye i dundi Jannatul Firdaus. N be Alla subhanahu wa taala daani la bii fanaŋ, fo a si n tanka neŋo la masiiboo la, bari a si n mantaa beŋ noo neŋo la kayiroo la. Bayiri ɲiŋ problemoolu minnu ye a loŋ ko i bee be keriŋ duniyaa kono, neŋo maŋ foo jee, bari fanaŋ kayiroolu minnu ye a loŋ ko i be duniyaa fanaŋ kono, n dammaalu teema, neŋo buka foo wo kayiroo fanaŋ to. Walla neŋo ate le mu feŋ ti kiliŋ a keta fula ti. Walla n be Alla daani la fo a si n mantaa beŋ a la kayiroo la, a kana n mantaa, a kana n bula a la kooroo kono. N be kandoo ɲiniŋ na Mansa Tallaa bulu bii fanaŋ. Ɲaawalaa miŋ ye a loŋ ko, alhamdulillahi, ŋa a dati niŋ bisimilahi le la, Alla toobaa senuŋo. Fo n si a kumfaanoo niŋ alhamdulillahi rabbil alamin. Kaatu ko niŋ Alla ye a la joŋo tomboŋ a ye a kanda, seetaanoo maaroofoo buka a filindi noo, sako hadamadiŋo seetaanoo walla jinoo seetaanoo. Walla wo kamma la baadiŋolu, ŋa alitolu lamoyilaalu fanaŋ tentu, ŋa ali jayi, ali la waati wo waati ka bula n nooma. Bayiri n ka muŋ ne fo, wo le mu ɲiŋ ti ko keebaa ye a ɲaa jandi kuu wo kuu la waati wo waati, walla a ka kuu le soto jee ate ye a miira miŋ mu nafaa kuwo ti. N naata a fo fanaŋ ko niŋ i ye a je keebaa fuloolu be siiriŋ, i be ɲoo mindi la jii kandoo la, walla sukuroo le be jee. Niŋ i ye a moyi dindiŋolu ko, ali ŋa taa n na kunuŋ tuluŋ dulaa, i maadiyaariŋo le bota jee kunuŋ, bari i maakoyaariŋo maŋ bo jee kunuŋ. Walla wo kamma la n be Ala daani la, fo a si moo bee maadiyaariŋo bondi noo jaŋ. I si a je ko saama n si muruŋ noo jaŋ koteŋ. Tuma la meŋ na ŋa wo farda kuwolu ke, n be ali bisimilaayi la koteŋ n na programoo to miŋ be keeriŋ. Ŋa a dati wo le ɲaama ka a saata. N be saataroo ke kaŋ wo le fanaŋ ɲaama. Anduŋ n be Ala daani la, fo a si n neŋo tu n bulu aniŋ hakkiloo. A ye n harijee miŋ na, a maŋ doolu harijee a la. Ka Ala tentu baa. Walla n be Ala daani la fo a si wolu tu n bulu. Baadiŋolu, bii n na programoo, n lafita dulaa fannaa dantaŋ ne jiibee la. Wo fannaalu wo le mu ɲiŋ ti ko APRC. APRC, muŋ ne mu APRC ti? Alliance for Patriotic Reconstruction, aniŋ muŋ koteŋ, ali m maakoyi baŋ. Reconstruction and Construction. Wo le mu APRC ti. Bari ɲiŋ ne ye a saabu bii, n lafita dulaa le jiibee la, daliiloolu minnu ye a saabu APRC maŋ ɲaŋ na ka soto. Niŋ n bota wolu to, n be dulaa dantaŋ fanaŋ jiibee la, National Assembly maŋ lafi i ye daaminnu taa a ye i konoo fanundi ɲiŋ kamma la ka moolu filindi. N maŋ lafi de, haa, diyaamoo siyaata n maŋ lafi la karoo la. Bari n maŋ lafi te foɲo la. Moolu le be kuŋo soto la. Anduŋ ŋa a miira moolu ye kuŋo soto le, kaatu ko n maŋ lafi salla, wo te foɲo la. So n be jee fanaŋ jiibee la le. Niŋ wo bota jee, n be duŋ na commission fanaŋ kono. Bayiri bii, Madame Glass doo le fanaŋ naata. Bari tumandoo bi jee ate maŋ kuu baalu ke Jammeh la waatoolu to ŋa minnu loŋ. Wo le mu Mariama Ndour Njie ti. Bari ŋa a loŋ ne ko January saŋ kono le i ye ate tomboŋ. A be moo 15 le kono nuŋ, President Barrow ye minnu foloo tomboŋ ka i ke permanent secretary ti. N lafita ɲininkaaroo ke la jee, wo la permanent secretary yaa naata ɲaadii le. Fo saayiŋ permanent secretary lu, i buka diyaamu noo niŋ i maŋ kayitoo jiibee. Permanent secretary lu, hakiloo buka bula noo kuu la, i maŋ kuwo miŋ safee. Walla niŋ a be wo le ɲaama, moo bee si ke noo permanent secretary ti le walla. Bari ŋa a loŋ ne ko ministry kundaa to, ministry ka tara permanent secretary le bulu a niŋ a la tiimoo. Minister ka tara jee le as a face. Niŋ wo bota jee fanaŋ, n na Gambian Lebanese woman, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Laali Jaab ti, Ganim. Laali Jaab musoolu la karoo la, ate le fanaŋ mu Gambia la Amadou Samba ti, walla Gambia la Sol Badji. Niŋ a naata ka naki Yaya Jammeh bala. So bii n be wo bee moyi la le miŋ be keeriŋ jaŋ. N be alu daani la ali si n lamoyi niŋ hakkiloo la, ali kana n lamoyi niŋ jusoo la. Niŋ ali ye n lamoyi niŋ jusoo la doroŋ, a ka muŋ ne ke? A ka kamfaa le saabu, anduŋ niŋ kamfaata ite dammaa be siiriŋ i la buŋo kono, fo niŋ i ye kaasoolu teyi walla i ye taabuloolu fayi jana. Because i niŋ Paamodu be jamfariŋ ɲoo la. Niŋ a tara n be sutiyaariŋ ɲoo bala le, i si n junkuŋ ɲaato. Bari n be jamfariŋ ɲoo la, janniŋ i be n junkuŋ la ɲaato, wo be a tara la i la kaasoolu baŋ teyi la buŋ kono. So ali ŋa n lamoyi niŋ hakkiloo la. N kana n lamoyi niŋ jusoo la. Bayiri kabaa, niŋ i ye a kamfaatoo teyi waati wo waati, i ka a niŋ bankoo le domo. Anduŋ kabaa duŋ niŋ bankoo maŋ ɲaŋ na domo la. M baadiŋ Gambiyankoolu, i ye video doo le kii n ɲe naŋ. Video miŋ ye a loŋ ko a bota Finland. Wo video garawta de. Video loŋ miŋ bota Finland. I ye a kii n ɲe naŋ ne ŋa a lamoyi. Anduŋ m be a video jiibee la, n naata a fahaamu jumaalu le be a video kooma, jumaalu le be comment kaŋ jee, jumaalu le be kumoolu fo kaŋ, wolu le mu APRC-nkoolu ti. So, wo le ye a saabu n lafita leetaroo miŋ kii la, wo leetaroo maŋ taa la President Barrow yaa, wo leetaroo maŋ taa la daa wo daa, bari wo leetaroo bee be joloŋ na Gambiya diŋo bee la kuŋo kono. Ɲiŋ ko m mu Gambiya diŋolu le ti, Gambiya diŋo ɲanta a baa kanu la le, miŋ mu Gambiya ti. Gambiya diŋo, a ɲanta a baamaa kanu la le. Gambiya diŋo baamaa mu jumaa le ti? Wo le mu Gambiya ti. Ɲiŋ ne ye a saabu moo wo moo bota Gambiya, i ka a fo i ye Gambiya diŋo. Anduŋ moo wo moo ye i baa kanu, kuu foloo foloo i ka loo miŋ na, wo le mu i baa la tankoo ti. Tankoo kummaayaata baake le. Kabiriŋ n na dandaŋolu toloŋ baŋ, fo minnu ye n kuru ye n beŋ baŋ, fo moo doolu minnu bi naa la baŋ, fo foɲo jawolu minnu be fee la baŋ. Diŋo la ɲantoo mu muŋ ne ti? Ka baa kanta, ka baa tanka. Bayiri kabiriŋ waati le sotota, waatoo miŋ ye a loŋ ko ite naata duniyaa kono, i deenaani maŋ a loŋ, i ɲaalu faŋo buka jeeroo ke, i siŋolu buka taama noo, i buloolu buka mutaroo ke. Wo waatoo i ka tara baa le bulu. Bari duniyaa is a cycle, life itself is a cycle. Niŋ a taata fo a futata waatoo doo to, baa ka muruŋ deenaaniyaa to le. Diŋo ye muruŋ baayaa to. Bayiri wo waatoo le dinkendoo bee ka loo a la wuluulaa ye, ka a topoto, ka a kanta, aniŋ ka a tankandi. Baadiŋ. So Gambiya loŋ ntolu Gambiya diŋolu baa ti. Niŋ Gambiya loŋ ntolu Gambiya diŋolu baa ti, ɲiŋ ne ye a saabu ŋa leetaroolu kii ali ye puru mansakundaa te APRC baŋ na noo komi i ye miŋ fo ntolu ye. Kaatu ko muŋ ne mu, democracy le be ntolu yaa, anduŋ democracy ko i maŋ ɲaŋ na political party baŋ na. Hani ye a tara APRC maŋ ke political party ti, bari APRC mu buwaa party le ti. Gambiya diŋ wo Gambiya diŋ bi jee, moo bee le ɲanta deŋ na ɲoo la, ŋa APRC baŋ, ŋa a faa bankoo kaŋ tak, a turoo faŋ kana wuli koteŋ. Anduŋ Gambiya diŋolu si ɲiŋ noo le noo. Bari a tuta miŋ na, wo le mu kibaari ɲaadii le dunta i buloolu kono. Hani minnu be APRC, moo kendoolu, wolu ye i koo dii APRC la le. Buwaalu le tuta APRC minnu ye a loŋ ko i be feeroo doolu la a kaŋ, i be malibaliyaalu la, i ko i lafita le ka bankoo duŋ ɲoo to, miŋ mu Gambi bankoo ti, banku barakamaa, aniŋ bankoo miŋ ye a loŋ ko a ye duwaa soto. Bari i ɲanta i kuŋolu wuli la le, i ye i miira. Moo foloolu minnu ye a try, i feelita le. I ye kooroolu miŋ ŋaniyaa, a kupenta i kuŋolu le kaŋ. Bayiri ŋa a je le, kabiriŋ Peeri Njaayi to, fo Yaya Jammeh to. So walla Gambiya diŋolu, moo wo moo be daa wo daa, i ɲaa yele, i ye walaa baa taa, i ye a ke karandulaa ti, ɲiŋ kamma la i si taataa soto noo jee. N na karaŋolu kana ke n ye kensenti ko. Taamanseeroolu kana ke n ye kensenti ko. Korosiriloolu kana ke n ye kensenti ko. Moolu le ye a try, i ye a kata i la katoolu daŋo to puru ka Gambiya faa. I labaŋo le keta ɲaamiŋ, a maŋ moo kumpa. Walla moo wo moo ko i be Gambiya faa la, i labaŋo a be yeriyeri la le, i labaŋo a te ɲiiɲaa la, i labaŋo i be ke la jelefeŋo le ti, i labaŋo i be tu la balafaa moolu le kono. So ɲiŋ ne ɲanta tara la moolu kuŋolu kono. Video miŋ bota Finland, a video bota dindiŋo le bulu, dindiŋo miŋ ye a loŋ ko n te taa too fo la n na ɲiŋ programoo to jaŋ. Kaatu ko niŋ ŋa a too fo, ŋa walaroo le dii a la. Bari n lafita ka example taa doroŋ. I ye democracy je. Democracy maŋ ke dictatorship ti. I ye democracy je. Democracy maŋ ke sembocracy ti. I ye democracy miŋ je, a ye naanee le soto. Duniyaa kuu te keeriŋ miŋ maŋ naanee soto. Wo le mu a danta daamiŋ. Ntolu hadamadiŋolu le ka democracy taamandi. Bari ntolu hadamadiŋolu faŋo ye naanee le soto, n na wuluwo niŋ n na faadulaa. Bari ntolu hadamadiŋo faŋo ye naanee le soto diŋolu niŋ baalu teema, diŋolu niŋ faalu teema. Bari ntolu hadamadiŋo faŋo ye naanee le soto n niŋ alhawaa teema, m be alhawaa miŋ kono. Anduŋ ntolu hadamadiŋolu ye naanee le soto, ŋa motoo miŋ faŋo saŋ, ŋa buŋo miŋ faŋo loo, aniŋ fansuŋ feŋolu ŋa minnu soto, ŋa naanee le soto jee la. Bari niŋ n sawunta wo naanee la luŋo miŋ na, n ka i tiiɲaa. So hadamadiŋolu ɲanta ɲiŋ ne loŋ na. Democracy mu democracy le ti, ŋa democracy tara jaŋ ne. Waati jumaa le ntolu dunta democracy kono? Ntolu be muŋ ne ke noo la democracy kono, moolu te miŋ ke noo la jee, ŋa minnu tara jee? Bari Gambiyankoo a doolu, jeyoo se mee ɲaa wo ɲaa, fo n se diyaamu i la kuwo la domandiŋ, baadiŋo. Bari ɲiŋ video ŋa miŋ je, i ye President Barrow neŋ ne, i ye Lawyer Ousainou Darboe neŋ ne, i naata muru i ye nte Pa Modou faŋo laa kaŋ, anduŋ nendiri jawu baalu miŋ ye a loŋ ko ntolu la sinkiri kuluuroolu to, m buka wo nendiroolu fo kafoo kono. Nendiroo jawuyaata baake. Bari, baadiŋolu, ali ŋa hakkiloo tundi, alitolu minnu ka nendiroo ke. I ye a je hadamadiŋo niŋ a taata fo a foota kacaa taa la. Hadamadiŋo niŋ a taata fo a foota ɲoo saba taa la. Fo saayiŋ ate feŋ maŋ ke a la ɲoo saboo ti, feŋ maŋ ke a la kacaa ti, fo ka wuluulaalu neŋ. Niŋ i ye wandi wuluulaalu neŋ nendiri kunaŋo la. Nendiroo be ko le ko footballoo. Niŋ i ye footballoo muta, the ball, katoo, Gunjurunkoolu ka a couper. I ye a loŋ niŋ i ye a fayi buŋ kaŋ bam, wooloo kaŋ, a ka bounce le, a ye muruŋ ne ite faŋ kaŋ. Baanendiroo be wo le ɲaama. Bari baanendiroo maŋ ɲaŋ musoo to. Musoo miŋ ye a loŋ ko ite be wuluu la le, hani a ye a tara i be dindiŋyaa la. Ɲiŋ ne ye a saabu musoo doolu niŋ i taata fo i menta, i keta keebaalu ti. Musu keebaariyaa waatoo naata. Moolu ye i jiibee ka balafee, kaatu ko muŋ ne mu, i ye i kuŋolu sitiyaa bee ke jaameŋolu to, jiibiyolu la, misilimeyaalu la, tabiroo be daa wo daa i ye bori jee, gamoo fenkoolu be daa wo daa i ye bori jee, i be i kuŋolu muura la, wo ka a tara keebaayaa siita. Kuwo doo niŋ i ye wo je wo laata i kaŋ, kana balafaa i ye baake, i miira wolu la wo fondinkeyaa waatoo i ye muŋ ne ke. Bayiri niŋ tubaabu duu dunta moo miŋ kono, ite naata, ite be siiriŋ tubaabu duu. Ite maŋ ke politicien ti. Bari ite mu diyaamulaa le ti, ko nte mu diyaamulaa ti ɲaa. N na wo diyaamoolu niŋ m be i fo la, niŋ m maŋ tooɲaa le fo noo, m maŋ analysis fo noo, m maŋ ɲaŋ na ka sii n na buŋolu kono, ɲiŋ sumuyaa bankoolu to kiidee kono. Ŋa kamera tilindi n ɲaa la, wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa n ɲaa tiliŋ duniyaa rahmaanoo bee la. I baamaa be jiibee la, i faamaa be jiibee la, i kotoolu be jiibee la, i siiɲoolu be jiibee la, kelu be jiibee la, minnu ɲanta ite ɲiniŋ na. Ite ye sii, i ko dindiŋyaa le ite soto. Ite ye sii, i ko ite mu tubaaboo le ti. Tubaaboolu buka maa teŋ. Hani tubaabu ɲaamaatoo buka maa teŋ. I ye nendiroo ke, i ye i la mansakee neŋ, i ye saatee alifaalu neŋ, moolu miŋ maŋ i loŋ i ye i neŋ, i ye i baalu neŋ, wo maŋ ke debate ti, wo maŋ ke issues ti, wo maŋ ke topic ti. Bari i ye Gambia je. M be n foɲo la le ka ɲoo farikulu tentu, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Naafikiyaa siyaata ntolu yaa de. Naafikiyaa maŋ ke saataroo dammaa ti. Bari naafikiyaa miŋ ka ke keebaaroolu to, wo le koleyaata miŋ mu saataroo dammaa ti. Moolu ka i lamoyi kuma kendoolu la, i ko ɲiŋ kaari ka tooɲaa le fo. I ye taa i ye i lamoyi baanendiroolu la, i ko wo fanaŋ ka tooɲaa le fo. Wolu be looriŋ muntoo le? Fo n se n hakkiloo lutu. Moolu be diyaamoo la, i ko kafu kaari la alifaalu ɲanta diyaamu la i la dindiŋolu ye le ka kuma jawoolu miŋ fo. Bari tili wo tili, wo moolu miŋ be wo diyaamoo la, i ɲaa be dindiŋolu la. I be alifaalu baaneŋ na. I be kuwolu ke la. I buka diyaamu wolu ye. Anduŋ fo moolu maŋ ɲiŋ loŋ ko, peresidaŋo mu moo le ti. Peresidaŋo, i se issue soto i niŋ a ye discuss. Bari bii, ali loo Amerika, ali ye Donald Trump baaneŋ baŋ, komi ɲiŋ musoolu ka baanendiroo ke ɲaamiŋ. Ali loo Finland, ali be daamiŋ, ali ye moolu baaneŋ i la politicianoo la, ali ye a jiibee muŋ ne be ke la. Bari Gambiyankoo, niŋ a dunta kuu kono, a maŋ miŋ fahaamu kuu baalu to, a te fee a ye a bee le soto. Kuu foloo foloo a ka miŋ je, a ka ɲina a wuluuɲaa la le. Hadamadiŋo duŋ miŋ ɲinata a wuluuɲaa la, wo le bonota hadamadiŋ kundaa, hadamadiŋolu muumee bee ti. Bayiri niŋ musoo ka loo, a ka baanendiroo ke, a maŋ i miira ate faŋo la, a maŋ i miira a la moolu la, a ka loo ka alifaalu baaneŋ, wo mu kuu kuruŋ baa le ti, wo mu hamentayaa baa le ti, wo mu daajikantayaa baa le ti. Bari Mandinkoolu ye kuma kiliŋ ne fo, i ko, wontoo buka sawuŋ a diŋo ye ŋunuma. Ɲiŋ ne ye a saabu Gambiya keelu, m be alu daani la. Gambiya keelu miŋ be tubaabuduu. Musoolu to, ali ŋa n kuu keɲoolu loŋ. Musoo doo bi jee, niŋ a ye kuu ke, musoo miŋ be ko ɲiŋ musu siifaalu minnu ye a loŋ ko i ka loo social media, i la nendiyaa bee taata a naata baanendiroo. Hadamadiŋo miŋ ka baanendiroo ke, a daa jambandoo ka baŋ ne, niŋ a duwaata a faŋo ye, a la duwaa buka muta, sako niŋ a duwaata moo ye, wo duwaa be muta noo la ɲaadii? Ɲiŋ na keebaa doo be kacaa la wo luŋ. A ko n ye, Paamoo duŋ ka a ye n naama. A ko n ye ko dindiŋo, a ka dadaa le kabiriŋ a baa ɲini dulaa. N ko a ye koni, n ko a ye kabiriŋ a baa ɲini dulaa, a tara dindiŋo faŋo maŋ naa de? A ko n ye haa. A ko n ye dindiŋo i ka a dadaa le kabiriŋ i be a baa ɲini la waatoo miŋ na, diŋo maŋ naa foloo, i maŋ a baa faŋo soto foloo, wo waatoo le i ka dindiŋo dadaa. N ko a ye ɲaadii? A ko n ye ko i ka musoolu ɲini le. Musoo bee mu musoo le ti, bari musoo bee maŋ ke futuutaa ti. Musoo bee maŋ ke futuutaa ti de. Musoo miŋ daa jambandoo banta, a barakoo banta, a fuusaa banta, niŋ i ye wo ɲini, musu baanendirilaa Facebook, wo be diŋ ɲaadii le dii la ite la? Wo be diŋ ɲaadii le dii la ite la? Ɲiŋ ne ye a saabu ali i bula i ye sonto. Niŋ ali ye ɲinnu futuu, futuwo maŋ ke futuwo dammaa ti. Futuwo moolu ka a ke kuu le kamma, i be turoo le soto la jee. Bari ali moo buka futuu ɲiŋ kamma, puru i ye turoo soto, turoo miŋ ye a loŋ ko a be ke la turu sooriŋo le ti, miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a fiyi a te faliŋ na. Ali ŋa hakkiloo lutu. Ali i korosi, musoolu, musu wo musu loota Facebook, a ye baanendiroo ke. Niŋ ite lafita i diŋo la saama la, i lafita diŋ kendoolu soto la siniŋ soomoo, wo musoo se ɲiiɲaa ɲaa wo ɲaa, wo musoo neŋo se diyaa ɲaa wo ɲaa, wo musoo se kalaw kalaw ɲaa wo ɲaa, jenke a ye. Kaatu ko niŋ i ye a futuu, i ka i faŋo le batandi, i maŋ i diŋolu dadaa kabiriŋ waatoo miŋ na i be baa ɲini la. Jumaalu le ye APRC loo? APRC mu kafu siifaa ɲaadii le ti? APRC mu kafoo le ti, kafoolu minnu ye a loŋ ko moolu miŋ bi jee diŋolu loŋ minnu ye a loŋ ko i maŋ i la wuluulaalu la kumoo moyi. Kaatu ko feŋ wo feŋ ye a wuluulaa la kumoo moyi, wo te loo la noo ka moo faalaa faasaa, aniŋ ka moo faa kafoo faasaa. So APRC moo jamaa bi jee, i maŋ i la wuluulaalu la kumoo moyi, waatoo miŋ ye a loŋ ko i ɲanta i la kumoo moyi la. Moo jumaalu le be APRC? Wolu loŋ musoolu ti minnu ye a loŋ ko i maŋ i keelu muta feŋ ti. APRC la loo niŋ bii teema, a ye futuu jelu le baŋ Gambia? N bi taa la Kanilai le hani i ti taa, walla n kaŋo dii n na. Walla musoo ye tara futuu buŋo kono, militeeri motoo ka loo, i ko i naata wo musoo le kamma, kaatu ko i suulata a la le dookuu, waatoo siita le a ɲanta taa la tabiroo la Kanilai. Futuwolu banta. Diŋolu niŋ i la alifaalu kuyaata. Musoolu niŋ i la keelu la futuwolu banta. A bee maŋ ke feŋ ti fo kalabanteeyaa niŋ buwaayaa niŋ kukurunkee. Wo kafoo si baraka? Wo kafoo te baraka la. No wonder i dammaalu fele wulita, i buwaamaalu, i sankankalimmaalu, i be ɲoo ŋorooti la, i be ɲoo buŋ na, i be ɲoo soo la. Kaatu kafoo loŋ, kafoo miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ suuɲaaroo le kaŋ, suuɲaaroo siifaa wo siifaa. I ye ɲoo la kodoolu suuɲaa, i ye ɲoo la identitylu suuɲaa, i ye ɲoo la musoolu suuɲaa, i ye ɲoo diŋolu suuɲaa. Kafoo miŋ be looriŋ suuɲaaroo kaŋ, wo kafoo ɲanta teyi la le. Bari mansakundaa te wo kafoo teyi la, i ye a fo n ɲe le a koyita n ma. Gambia diŋolu le ɲanta wo kafoo teyi la. Fooɲinkoolu fele be koo dii ke la. Niŋ Fooɲi ye koo dii i la, alitolu ka muŋ ne bula i nooma? Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be siiriŋ Bakaw, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be siiriŋ Birikama, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be siiriŋ Jarra Soma, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be siiriŋ Baseyi. Niŋ Fooɲinkoolu ye koo dii APRC la ko saayiŋ ŋa ɲiŋ je le, Jarra faŋ ɲiŋ mu buwaa kafoo le ti. Alitolu ka muŋ ne ɲini i nooma? Talindinkoolu, ali te diyaamu la Fabakary Tombong Jatta ye baŋ ɲoominkoolu? Ɲiŋ mu problemoo le ti ntolu yaa. APRC, Gambia diŋolu le ɲanta i koo dii la i la. Gambia diŋolu le ɲanta i faa la. Anduŋ moo kende wo moo kende be APRC bii, a bee be a kuŋo dundulaa le ɲini kaŋ, a bee be bo kaŋ ne, bari buwaalu minnu ye a loŋ ko i baloo bee be nooriŋ, wolu le lafita ka tu APRC. Ɲiŋ kamma la itolu fee niŋ i tuta APRC, wo party be wo la protectionoo soto la. APRC kuneyaata, APRC cannot survive. Ɲiŋ ne ye a saabu i wulita, i be moolu kajafi la, i be nendiroolu la, i be faniyaa foolu la, i be kuwolu dabari la, i sulu saajimaalu bi naa, i be i toolu yelemandi la, i be i la nataaloolu yelemandi la, i be duŋ na n kono, i be n dammaalu fayi la ɲoo kaŋ. Muŋ ne ite duŋ fo i maŋ a loŋ kaari teŋ, fo i maŋ a loŋ ɲiŋ fanaŋ teŋ. A bee taata a naata, naafikiyaa faŋ mu APRC jikoo le ti. So APRC ɲanta teyi la. Nte a kuwo ye n jaakali le, moolu ka tara siiriŋ bii, ŋa kuwo miŋ bee je, ŋa kuwo miŋ bee moyi, moolu ka tara siiriŋ bii, i ka i faŋolu je ko ntolu be APRC le. Wo mu moo siifaalu le ti? Wo mu moo siifaalu ti? Fo wo moolu ye maloo soto le baŋ? Fo wo moolu ye balafaa soto le baŋ? Fo wo moolu ka korosiroolu ke le baŋ? Fo wolu i tuloolu be kutindiŋ ne baŋ? Moo si tara APRC bii, Yaya Jammeh la kafoo. Bari ɲiŋ ne be ntolu bulu. So ɲiŋ ne ye a saabu wo APRC, wo ɲanta teyi la le, Gambia diŋolu le ɲanta a teyi la. Anduŋ a be teyi kaŋ ne Ala la mansabaayaa to. APRC saŋ feteŋo, wo le be joloŋ na APRC kaŋ. Because APRC ye miŋ ke Gambia, a siyaata. Gambiyanoolu be bataa miŋ bee kono bii, a bee mu APRC la kuwo le ti. I ka miŋ fo, APRC niŋ Yaya Jammeh maŋ kiliyaa. APRC i ka i la funding bondi muntoo le? N nene maŋ a moyi ko APRC ye GoFundMe le londi. N nene maŋ a moyi ko APRC nkoolu be kafuŋ kafuŋo le. N nene maŋ a moyi ko APRC be contributionoo la. I la kodoo ka bo muntoo le? Wo le mu Gambia bee la kodoo ti. Niŋ maanoolu naata, i ye Gambia so maanoolu la, ko ntolu mu fuwaari bankoolu ti, anduŋ maŋ siyaa, less than 2 million. Less than 2 million. I ka muŋ ne ke? I ka maanoo samba. Niŋ i maŋ tara APRC, ite yaa maanoo buka duŋ jee. Niŋ i maŋ tara APRC, yaa maanoo buka duŋ jee. Maka suboo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke feŋ ti. Moo wo moo i ka miŋ soto jee, a buka hani kiloo faŋo sii. Bari hani maka suboo naata, i si buwaamaalu je i be jayi jayi la. Haa, a maŋ tara APRC, bari ali ye suboo dii ɲiŋ miŋ na, ɲiŋ maŋ tara APRC de. Anduŋ i la subu kuu Sonko, wo le ka jawuyaa feŋo bee ti, APRC nkoolu. Suboo rek, subu kuwo rek. Ɲiŋ ne ye a saabu no wonder Yaya Jammeh taata, i la sonka foloo, foloo, foloo keta miŋ ti, wo le mu ntolu buka suboo domo. I subu kuu Sonko warata baake. I ka a loŋ wolu la ko ɲinnu mu buwaalu le ti. Maka suboo niŋ a naata, kaari maŋ tara APRC ye a dii a la le. Ali ye a loŋ wo ye alikaali jelu le la haajoo tiɲaa. Ali ye a loŋ wo ye seefu jelu le bondi. Suboo miŋ ye a loŋ ko a maŋ tambi hani bulu mondoo la. I dammaalu se dukuduku, APRC diŋo bee keta polisoo ti, state police. Ɲiŋ ne ye a saabu kabiriŋ ŋa a moyi Barrow Youth Movement, a kuwo ye n sila. Kaatu ko muŋ ne mu APRC Youth Movement? APRC diŋo bee keta buwaa ti, APRC diŋo bee keta polisoo ti, APRC diŋo bee keta booleerilaa ti, APRC diŋo bee keta muŋ ti? I bee daa helebuta. A bee daa be nama la ko supa kanja. Parararara. APRC. Alkaaloo ye suboo le dii kaari la, wo maŋ tara APRC, wo kuwo futata seefoo yaa, seefoo ye a selendi doroŋ, leetaroo ka naa alkaaloo ye a la ɲee bondi. Moo jelu ye wo le bondi wo siifaa la? Maanoolu minnu ye a loŋ ko bii ŋa a je President Barrow be talaa la moolu teema free. Hani butuutoo i buka a joojii. Wo maanoolu Yaya Jammeh balanta la, ate le APRC nkoolu faŋo balaa la le, a taata a waafi. Too miŋ tuta jee a samba Kanilai a la saatee to. Fo atolu te jeeroo ke la noo bii, hani bii baŋ? Fo jeeroo te ke la noo bii baŋ? Bari ɲankonkoroŋolu loŋ ka a tara i ka i kalaŋ kuwolu le la. I ka naa i ka ke moo siifaa doolu ti, sulu saajii maalu. They are part of the DSS. I si a je ko i be moolu neŋ na, i be faniyaa le fo la, i be kayiti fuuruŋolu dadaa la. Gambia mansakundaa ye ɲiŋ ne fo, a ye a tara Gambia mansakundaa maŋ wo fo. Gambia mansakundaa ye ɲiŋ ne sign, a tara Gambia mansakundaa maŋ wo sign. Gambia mansakundaa taata jana le, a tara Gambia mansakundaa maŋ taa wo to. Muŋ na wo si ke noo bankoo la kanoo ti baŋ? Ite ko i wuluuta wo bankoo le kaŋ, i ye wo bankoo kanu le. I ka muru, i ka wuliyaalu taa, i ka i dabari dabari, ka i safee ka fake documentolu bondi. Moolu ɲaa be la. Hani bii, Gambia diŋolu ka soto, i ka a fo ko ntolu be APRC le. APRC ɲanta faa la le Gambia. Moo wo moo ye baadiŋo le soto Gambia. Ŋa miŋ ke Yaya Jammeh la, ali ŋa wo campaign dati from the diaspora. Bari a campaign be koleyaa la de, kaatu ko niŋ sulu saajii maalu le be ɲoo kaŋ jaŋ diaspora. Minnu ye a loŋ ko i ka miŋ fo, aniŋ i ka miŋ ke, a maŋ ke kiliŋo ti. I ka miŋ fo banta, aniŋ i ka miŋ ke kulloolu to, a maŋ ke kiliŋo ti. Moo wo moo niŋ a la own agenda. Bari niŋ i diyaamuta i si a fo i ye Gambia first. A tara i la wo fo Gambia first, wo maŋ tara i sisoolu kono. I ka miŋ je foloo wo le mu ntolu first niŋ n na family. Ɲiŋ ne ye a saabu diyaamudaa siyaata. Ɲiŋ ne ye a saabu konnantee siyaata. Ɲiŋ ne ye a saabu sulu saajii maalu siyaata within the diaspora. Niŋ moolu ye baanendiroo ke, i ka kumandiroo ke niŋ duuma la, i ka a fo i ko bari bii wo kay, i ye a bii n jusoo le to. Bari itolu te baanendiroo ke la. Ali toolee wulaŋolu jiibee. Ite ka baanendiroo ke. I ka i daa jambandoo taa, i ka a bee tiɲaa. I ka i diŋolu la sooma tiɲaa. I siiɲoolu, i be minnu kono, i ye wolu batandi, wolu jututa i la. Kaatu ko niŋ ite ka loo social media, i ka moolu baaneŋ, wo mu tooleeyaa le ti de. Moolu ka tara i siiriŋ i la suwolu kono. Anduŋ ali ye a loŋ muŋ ne keta? Feŋ wo feŋ fota ɲiŋ social media, a ka tu jee le forever and ever. Luŋo doo bi jee ite be tuubi la, i ko i be jaameŋolu le to jiibiyolu la, i ko i be jaameŋolu le to fitaroo la. Wo waatoo le dindiŋolu ka naa i ka i hakiloo bulandi ka wo videolu dii i la. Ali ye Musu Keebaa je, ate le be nuŋ jana, ate le ye ɲiŋ video ke, a wo fondinkee maa, a ye a nuŋolu soo, a ye a ɲaalu soo, i ka a munta booroo booroo, looroo boo. A jaakaloo warata de. Gambia diŋo buka malubaliyaa noo teŋ. Bari ɲiŋ ne ye a saabu n ko, Habib Drammeh fele saayiŋ saayiŋ a naata as Minister of Interior. Ŋa leetaroo le kii Habib Drammeh, n ko a ye n be kuu wo kuu to Gambia, niŋ n maŋ DNA soto, niŋ n maŋ DNA soto, bilaa koroolu be Gambia tiɲaa la le. N ɲanta DNA soto la ŋa a loŋ ko kaari mu kaari diŋo le ti. Bari ali ye a loŋ ŋa wandidiŋ jelu le kulli n na kulliyolu to, minnu maŋ ke n diŋolu ti. Baadiŋolu, ali ŋa hakkiloo tu Gambia. Moo kendoo diŋolu, wolu buka maateŋ social media. Wolu buka taa loo i ye ɲaatiliŋ kafoo bee la, ka baanendinolu jindi. I ka jumaa le baaneŋ? Musuyaa be fooriŋ ɲaamiŋ, baadiŋolu, ite mu musoo le ti. Musuyaa be suturariŋ ɲaamiŋ, ite mu musoo le ti. Isilaamoo namina naa la ŋa miŋ moyi, musoo mu marsandisoo le ti. Bari Isilaamoo faŋo naata le, a la naakuŋo doolu bi jee le, ka musoo ɲiŋ liberate from being a merchandise. A ye ke moo ti, a ye kuliyaa, a ye ke the mother of the nation. Bari musoolu, feministolu, ŋa a miira ɲiŋ musu siifaalu, the femme fatale, minnu ye a loŋ ko i ka a bee ke ɲoo baaneŋolu le ti. Ŋa a miira ali ɲanta diyaamu la ɲiŋ ne, musuyaa horoma, musuyaa buuɲaa. Musuyaa ɲanta horoma la le, musuyaa ɲanta buuɲaa la le waayi. Woliyolu, i ka tara maaboriŋ musoo le konoo kono kari kononto. Mansakeelu, i ka tara musoo le konoo kono kari kononto. Lonnaalu, musoolu konoo kono kari kononto. Hani annabiyomoolu, musoo konoo kono kari kononto. Wo musoo si feeyaa noo. Bari musu jumaa le ye musuyaa tiɲaa? Wo le mu musu kuntaŋo ti, musu fuuriŋo, musoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ home training soto. Kaatu social media miŋ ka ke jee, wo ka i tandi le ite faŋo mu jumaa le ti. Wo le ye a tinna moolu miŋ ka tariyaa baanendiroo la social media, i kuluuta dulaalu le to daamiŋ ye a loŋ ko i baa niŋ faalu ka a bee ke baanendiroolu ti, walla minnu ye i kuluu i ka a bee ke baanendiroolu le ti, i niŋ wo baanendiroolu le grow up ta, itolu ye a miira wo baanendiroolu wolu maŋ ke tana ti. Baanendiroo maŋ ɲaŋ na ke la kafoo kono. Baa kummaayaata baake. Bari APRC, kabiriŋ Yaya Jammeh be jee, i be baanendiroo la. Yaya Jammeh bota jee, i be baanendiroo la. Ɲiŋ ne ɲanta daŋ na. Ɲiŋ ne ɲanta daŋ na. A si ke Gambia ye banta la, bari a kana ke Gambia ye konoto la. Moo wo moo ye President Barrow baaneŋ, i ɲanta ite maarii soroŋ na le, ko luwaa ye a tandi ɲaamiŋ. Bari ŋa a je jaŋ ne moo keɲantaŋolu, minnu ye a loŋ ko self, so-called human rights activist. Moo ka loo ka presidentŋo baaneŋ, ŋa a je social media to, ŋa a je Gambia. Bari niŋ i ye wolu muta i ye i arrest, ka example tandi, i ka loo i ka a fo i ko haa, it's democracy. Democracy miŋ niŋ baanendiroo naata. Wo mu tiɲaari cracy le ti. Kaatu ko niŋ i ye moo baaneŋ, i ye tiɲaaroo ke le de. Walla a maŋ naa ke koteŋ democracy ti. A keta tiɲaari cracy le ti, fitina cracy laata wo kaŋ. Anduŋ fitina cracy labaŋ ka taa ke muŋ ne ti, kelo cracy. So, ali ŋa ɲiŋ loŋ. Ɲiŋ cracy, cracy, cracy wolu ɲanta miŋ taa la, wo le mu democracy ti with all its responsibilities. With all its responsibilities. I niŋ moo miŋ be ɲoo saboo la, ali ka ɲoo sabo muŋ ne la, ali bee denta miŋ na, ali bee denta muŋ ne la, baa kiliŋo miŋ mu Maama Gambia ti. Niŋ wo ko ɲiŋ ne ɲanta ke la, ite ko ɲiŋ ne ɲanta ke la, ali ye ɲoo saba, ali idealu fee naŋ. Bari muŋ ne ye a tinna ite ka taa, haa, i baamaa teŋ, i faamaa teŋ, i fenke teŋ, wo a jaakaloo warata baake, a balafaa warata. Niŋ i ye a je moo wo moo la, i si balafaa a ye. Kaatu ko baanendirilaa mu balafaantuŋo le ti. Alamaa Ala ye i sondomoolu faliŋ. Keɲantayaa doolu bi jee, ŋa a loŋ, asylum seekers loŋ, a ka loo Finland ka moolu baaneŋ, ka nte faŋo baaneŋ, anduŋ nte maŋ a loŋ faŋ. Dindiŋ mereŋ. Dindiŋ mereŋ. Muŋ na? I ye a miira diŋo miŋ baamaa ka tara futaŋ pafu la Kanilai, wo si a tu noo moo doo ye baŋ? Kaatu ko wolu menta wo le kono. So, ali ŋa hakkiloolu tu. Ali ŋa hakkiloolu tu. Juu kenseŋ doŋo diŋolu ɲaa la, ali ŋa hakkiloolu tu. A ka diŋo fatiyandi le, a ka diŋo jusoo jandi le, bari a la fatiyaa niŋ a la jusu jaa ka a tilindi muŋ ne kamma, wo le mu ka duniyaa moolu kamfandi. Bari baanendiroo social media, wo mu duniyaa moolu kamfandi. Feŋ wo feŋ buloo kosi mooyaa be baanendiroo la, ndeysaani, i niŋ a bee kaaɲanta le. So ali ŋa hakkiloolu tu. N maŋ lafi ka ɲiŋ kumoo fo faŋ, bari fo n si a tinti domondiŋ, moolu ye a loŋ muŋ ne be keriŋ, i si a je ko i si a kuwo le avoid noo. Ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ. Bii le siita kereŋ feɲe buusita. Kunuŋ kuluuroo le bi jee. Bari bii moo bee be i faŋo bulu. Musu kenseŋolu be siiriŋ dulaalu to. I be kiideeriŋ wo dulaalu to. Keelu borita i la. Keelu borita i la, i keta farakono ɲaamoolu ti. Ninsi wo ninsi be tambi la, a ye daafaa kiliŋ taa jee, bari a buka loo. Because ninsoo niŋ a be tambi la faroo kono, a ka taa daamiŋ, janniŋ a be futa la a la domori dulaa, a ka daafaa ɲaalu taa ɲoo la fo janniŋ a be futa la. Ɲinnu keta m bulu wo le ɲaama. I ye diŋolu jurumaa, i be benefitoolu kaniŋ na, itolu fee ɲonteŋ, ntolu le ye a bee soto. I musoo be baanendiroo la, i diŋo be siiriŋ i daa la, a be tuloo bee baanendiri kaŋo la, fo i ka a fo a ye ko teyi taa tuluŋo la. Nte bula ŋa n na baanendiroo ke. Kee jumaa le be ite futuu la? Kee miŋ ye a loŋ ko a la duwaalu maŋ jaabi. Kee miŋ ye a loŋ ko a maŋ baa duwaa niŋ faa duwaa soto. Wo dammaa le bi taa ite futuu la. So, ali ŋa hakkiloo tu. Ɲiŋ ne mu kaama ti, n lafita miŋ dii la ali la, APRC-nkoolu. Anduŋ, i fele Sulu Saajimaalu naata, i ye moolu kuru. Kaatu ko muŋ na, ali ŋa hakkiloolu tu Gambia. Ali ŋa hakkiloolu tu Gambia. Moolu minnu ye a loŋ ko i ye n toora kunuŋ, niŋ bii n naata ŋa wolu fandi n na palaasoolu to, ŋa a miira fo i be n dahandi la le bii. I te n dahandi noo la. Because wolu la mankutoo mu tooraloo le ti. APRC dankoo, dankajiyo miŋ be APRC, a wayita wolu kaŋ ne. Wolu te baraka noo la kotenke Gambiyankoolu maakoyi. So i taata daa wo daa, i be tiiɲaaroo le ke la jee. Bari bii muŋ ne be keriŋ, kafoo bee be ɲoo saba la buwaa la. Buwandiŋolu minnu be podiŋ podiŋ na. Ali naa jaŋ, ali naa jaŋ, ali naa jaŋ. Niŋ i kumandoo, ali ŋa i korosi, ali ŋa i screen. M be i screen na ɲaadii le? I la past. I la past. Anduŋ Gambia, fo n se n hakkiloolu tu. Conflict of interest. Kaari hani a tara a ye tiiɲaari baa le ke, bari ite la interest le be a kaŋ, a la wo tiiɲaaroo maŋ ke feŋ ti. Kaari hani a tara a ye moo faalu le ke, a ye kaabiiloo bee le faa, bari a maŋ ite baamaa faa, haa, no problem, ali ŋa yamfa a ye. I be wo fo la faŋ, ali ŋa yamfa a ye, a ye moolu minnu ye a loŋ ko a ye i la moolu faa, i niŋ wolu maŋ sii foloo fo ali ye kacaa. Ɲiŋ ne mu Gambia ti. So, fo n se n hakkiloolu tu wo to. Walla wo kamma la baadiŋolu, m be bo la wo programoo kono saayiŋ, APRC ka repeat, Gambia diŋolu, ali ŋa APRC faa. Ntolu minnu ye a loŋ ko m be Europe jaŋ, minnu be America, duniyaa daa wo daa, feŋ wo feŋ laata ko i lafita Gambia la ɲaato taa la. APRC diŋ kiliŋ ti jee miŋ be Gambia samba noo la ɲaato. Ɲiŋ ne ye a saabu n ko President Barrow, ɲinnu bee bayi. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a ye tiiɲaaroo ke nuŋ APRC. Bii, hani a tara a maŋ tiiɲaaroo ke APRC, bari a niŋ Yaya Jammeh ɲolu meeta dookuwo la, President Barrow wo te kutoo tee la noo wo State House o kono, wo te kutoo tee noo la wo ministry, wo te kutoo tee la noo wo directory, President Barrow. But we are so obsessed with these former APRCs, permanent secretaries, directors. Gambia diŋolu bi jee. Gambia 2 million karannaalu bi jee, i te baŋ na. Bari koojii la ɲiiɲaa. Moolu minnu ye a loŋ ko kunuŋ i ye m buutee, moolu minnu ye a loŋ ko kunuŋ i ye n nakari, moolu minnu ye a loŋ ko kunuŋ kuu te keeriŋ kuu jawoolu to, i maŋ miŋ laa Gambia diŋolu kaŋ, i la feeroolu to, aniŋ i la keeɲaalu to, aniŋ i la taamaɲaalu to. Niŋ bii n naata, ŋa wolu je, wolu le niŋ Pajeroolu ka tambi n na, wolu le niŋ feŋkoolu ka tambi n na, a jaakaloo warata baake le. Jumaa le be jee, miŋ ka a fo President Barrow ye, ɲinnu taa? Jumaa le mu? Niŋ a meeta ɲaa wo ɲaa, a be loŋ na le. A meeta ko meeta kuruŋ, a be loŋ na le. Anduŋ niŋ President Barrow ye a loŋ, alitolu Sulu Saajimaalu miŋ be a bala, ali be advice fuuriŋolu dii la a la. Niŋ duwaa jaabita luŋo miŋ na Gambia, anduŋ duwaa be jaabi la. Niŋ duwaa jaabita luŋo miŋ na, wo la a be ali bee bayi la le. Niŋ i ye a loŋ saayiŋ ali faliŋ, ali yaamari kendoo dii a la, Gambiyankoo bee se duŋ ɲoo daa. APRC-nkoo siyaata ɲiŋ dulaa to de, permanent secretary. APRC-nkoolu siyaata de, director. APRC-nkoolu siyaata de, moo koteŋolu, i be dookuwo la ɲiŋ mansakundaa kono. Ali ŋa hakkiloo tu. After 1 year, APRC-nkoo bee ɲanta taa la. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a ye commissioŋo to, a maarii ɲanta sii la le foloo, because it's a conflict of interest. Commissioŋo niŋ i futata wo to, i ɲanta sii la le. Gambia, ali ŋa Gambia jiibee, ali kana moo kuŋ kiliŋ naa jiibee. Gambia tambita wo la le ka a fo niŋ kaari la kuwo teŋ, n te ɲiŋ fo la. Haa, miŋ be keeriŋ te wo ti de. Miŋ be keeriŋ. A bota naŋ daa wo daa, ɲiŋ ntolu ŋa a loŋ, m be a bankee la le, m maŋ taa a fo la niŋ kaari la kuwo teŋ. Kaatu ko niŋ ŋa wo kaari la kuwo jiibee, i ye a loŋ a bi naa meŋ ne ke la, a bi naa tiiɲaaroo le ke la. Anduŋ wo tiiɲaaroo n na concept te a noo la nuŋ. Moo bee te a fo noo la, dookuu ɲinilaalu te a fo noo la. Ɲiŋ ne ye a saabu ntolu ko m maŋ taa dookuwo ɲini la. Gambia wo le bi jee. Moolu naata jaŋ ne pere, pere, pere. Bari yaara faŋ dookuu ɲinoolu le be keeriŋ. Ntolu maŋ taa moo falikulu tentu la. Miŋ be keeriŋ doroŋ m be a saata la wo le ɲaama. Niŋ m bota wo to, ŋa naa ŋa ɲiŋ doo jiibee, Honorable Halifa Sallah. Bayiri n saayaa mu Mallafi le ti. Mallafitoolu, ali ali hakkoo boyindi n ye, bari ŋa research le ke ko n ye Halifa too faŋo mu Mallafi le ti. So, Halifa Mallafi. So, Mallafi Sallah. Haa, Mallafi Sallah, Mallafi Sallah la diyaamoo siyaata. Ŋa a moyi le député buŋo to, i ye a ɲininkaa fo i fanaŋ be ɲiŋ committee kono le, wo saayiŋ kaari le. A ko hani ate te any committee kono, bari a miira ate Halifa, a ka a daa bula kuwo, he is very active, a ka a daa bula kuwo bee le to, fo labaŋo la kuwolu ka naa ke a taa ti. Bari m be miŋ fo la Halifa ye, wo le mu ɲiŋ ti ko Halifa, Gambia le mu i baamaa ti, Halifa. Gambiyankoolu kuŋo faata tuma la miŋ na i denta ɲoo la, i ye Yaya Jammeh bondi. Bari i ka loo le ko ite, you are the face of the change. Halifa, you are not the face of change in the Gambia. Adama Barrow is the face of change because ate le mu n na presidentoo ti. Bari niŋ dooyinkoolu loota i ka i la ayatoo la, i ka falikulu tentu. Bari Halifa miŋ ye a loŋ ko waati wo waati, rubber stamp constitution, waati wo waati, rubber stamp parliament, toilet paper constitution, i ka wolu le moyi. Diaspora jaŋ. Yaya Jammeh la constitution o, ŋa ɲiŋ ne fo ko, Yaya Jammeh dunta wo constitution o kono le a niŋ a la Chinese murubaa. A ye constitution o sepuŋ sepuŋ, a ye a sepuŋ sepuŋ. Bari niŋ i naata a jiibee, America ye a faŋ soto waatoo miŋ na, wo niŋ bii teema, wo mu sanji keme kemoolu le ti. I ye faliŋo miŋ ke i la constitution o kono, niŋ i naata a duŋ ntolu taa compare Gambia, sanji 22 Yaya Jammeh la mararoo kono, constitution o ye faliŋo miŋ ke a la, wo banku te jee, bankoo miŋ ka a la constitution o faliŋ wo ɲaama. Bari feŋ wo feŋ Yaya Jammeh kalee, Yaya Jammeh be muruŋ na naŋ ne wo constitution o kono, a ye a fo ko, m be ɲiŋ constitution o faliŋ na le. A la députélu miŋ be député buŋolu la, wolu mu jumaalu le ti? Wolu le mu APRC députélu ti. Because itelu le parliament ɲiŋ dominer. Bari bii, n ka debate siifaa miŋ je parliament, wo nene maŋ soto Yaya Jammeh la waatoo. Yaya Jammeh la waatoo la faŋ, niŋ i ko i be a la minister jakandi la baake about debate, i ye a loŋ muŋ ne ka ke? I ka i bayi APRC le, niŋ i ye i bayi APRC, automatically you lose your seat, wo le ye a saabu by-election olu ka ke. Kuu wo kuu, Yaya Jammeh ye a je ko a si Gambia control noo ɲaa wo ɲaa, a ye a bee cika, a ye a fandi n na ɲiŋ constitution o kono. Instead of constitution o ke bankoo kaŋo ti, constitution o maŋ naa ke bankoo kaŋo ti koteŋ, a keta Yaya Jammeh le kaŋo ti against Gambian people. Bayiri m bee ɲaa be wo la le. Foloo to Gambia, tundoolu le ka i la seefoolu tomboŋ, saateelu le ka i la alikaaloolu tomboŋ. Wolu le mu moolu semboo ti. Kaatu i la seefoo, bankoolu ye miŋ tomboŋ, wo seefoo be danku la wo bankoolu le la. Kuu be kuu to a te haaɲi la ka wo ke. Kaatu ko muŋ ne, wo bankoo moolu le ye a tomboŋ. Anduŋ a te sila la ka a la seefuyaa taamandi komi a ɲanta taama la ɲaamiŋ, kaatu ko moo doo maŋ a tomboŋ, bankoo moolu le ye a tomboŋ. Yaya Jammeh biriŋ a naata, kuu foloo foloo a ye miŋ ke, a ko seefoolu, saayiŋ i te kari karte fayi la i teema, saatee moolu te i tomboŋ na, nte le buka seefoolu tomboŋ na ŋa i ke jee. A ye kendiŋo bondi naŋ Jaara, a ye naa ke seefoo ti Kombo. A ye Kombonkoo cika, a ye taa ke seefoo ti Bagadaaji. Ɲiŋ ne be keeriŋ. Miŋ diyaata a ye. A bota wo la a ko, alikaaloolu, saateelu, alitolu maŋ right soto ka ali la alikaaloolu tomboŋ. Nte le ɲanta ali la alikaaloolu tomboŋ na ye. Doo bi jee a niŋ a la family naata kunuŋ kunuŋ ne. Kabiriŋ a bi naa, saatee moolu le ye a maakoyi, i ye a jiyaa saatee to, i ye a maakoyi, i ye a la buŋolu loo a ye. Yaya Jammeh la haaji ti jee. Niŋ wo ka wuuri le, a ka jamba keroo duŋ, a ka a fo we APRC, a si wo ke ali la alikaaloo ti. Wo niikuyaa ye keebaa jamaa faa Kombo kono aniŋ dulaalu to. Kaatu ko, wolu ye a loŋ ne miŋ be keeriŋ. Yaya le ɲiŋ bee ke ka n na constitution o bee taa ka a bee sepuŋ sepuŋ. Kuu te keeriŋ a buka miŋ bula constitution. Anduŋ miŋ diyaata a ka wo le samba parliament. Miŋ maŋ diyaa a ye a buka wo samba parliament. Khalifa once called this constitution ko, ɲiŋ ne ye a saabu ko, m bee ŋa deŋ ɲoo la, Adama Barrow gaɲeeta, coalition government, dookuwolu le be ke la, niŋ wo dookuwolu banta, i si a je ko ŋa taa karte fayi koteŋ. Bari wo dookuwolu miŋ be ke la, a maŋ ke karte fayoo dammaa ti. Bari Yaya Jammeh kuu jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye a bee duŋ ɲoo kono, a niŋ a la ɲiŋ moo fuuriŋolu, minnu be ko Fabakary Tombong Jatta ɲolu, minnu be ko MP koteŋolu, minnu ye a loŋ ko wolu le ye a maakoyi ɲiŋ kuwo bee. So fo n se n hakkiloolu tu. Niŋ Halifa naata loo, a ko 1997 constitution o, niŋ i ko i be wo bee yelemandi la, wo be ke la constitutional coup d'état le ti, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambiyankoolu ye Gambiya diŋolu kaŋo coup d'état le. M be Halifa ɲininkaa la, muna moo ka a faŋ coup d'état noo le baŋ? I nene ye a moyi le ko président ka de a ye a faŋo le coup d'état, a faŋo siita. N nene maŋ wo moyi dulaa to. Gambiyankoolu le taa mu i la constitution o ti. Niŋ i lafita wo constitution o faliŋ na, i ye taa referendum o la, Gambia bee ye a taa soto jee. Gambiyankoolu be wo ke la le, you cannot call that constitutional coup d'état. Bari a ka muŋ ne fo, ka Gambia diŋolu neenee with numbers. Haa, according to section 6 of the constitution, n ɲanta constitution o defend na le. Constitution o miŋ ye a loŋ ko a be tiɲaariŋ. Yaya Jammeh wo constitution o taa la a ye a kara, miŋ ye a loŋ ko kararoo miŋ be kaaɲaŋ na ate la, against the Gambian people. Halifa mu baadoolee le ti. Halifa la kuwo jaakaloo warata. Bari n nene ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne, anduŋ m be continuer la ka a fo. N ko moolu ye Halifa lakatita le. A ye kuu wo kuu fo, a la lakatoo le ka lafaa. Miŋ keta Peeri Njaay la, wo le be ke kaŋ Halifa la. Halifa will go down aniŋ maloo. Kaatu ko muŋ noŋ, moolu be daamiŋ. Halifa, welcome to the land of He-Man. Moolu be daamiŋ, i ɲanta tara la wo le to. Bari ite moolu be daa wo daa, Halifa ye a faŋo toolaa, the controversial man, a ye a tara a maŋ controversial. Halifa is not controversial. Halifa mu tawuntee le ti. Tawuntee miŋ ye a loŋ ko, ate ye a miira hani bii, 1987, n ka wuuroo miŋ ke, dindiŋo, waatoo karannaalu bi jee, koto keloo, niŋ i ye i la team miŋ aniŋ i la look miŋ. Ali ye wo kalamuta le, team. Dindiŋolu maŋ wo kalamuta, dindiŋolu maŋ wo loŋ saayiŋ, team. Bari saayiŋ team bota muso keelu yaa le, a taata musu kundaa. Bari foloo to, i ye kee wo kee la kurtoo je, kurtoo daa be, kurtoo siŋo be teŋ ne, team. I ye galos laa wo kaŋ, walla i ye lukumi laa wo kaŋ, moo bee be a fo la, hey, i ko moolu le naata saayiŋ saayiŋ bankoo kaŋ, i ka a fo Halifa Sallah meŋ Sidiya Jaata. Niŋ i be kacaa la i la grand palaasolu to, damoo be keeriŋ, tiya yitariŋo be jume kaŋ. I ye naa ɲoo saboo jiibee, i si a fo, hey, Halifa Sallah aniŋ Sidiya Jaata, wolu mu buhaaba le ti. Doo si wuli jaŋ a ko, bro, ite faŋ maŋ wolu ye bukoo ɲimi le. So still moolu ye a miira ko Halifa mu buku ɲimilaa le ti. Londoo miŋ be Halifa bulu, moo te wo soto noo. Bari ali Halifa jiibee, Halifa maŋ londoo soto. A ye feŋ wo feŋ fo, a niŋ ntelu la interest maŋ taa. Gambiyankoolu suulata miŋ na bii, wo maŋ ke ɲiŋ Angale kaŋ fo baalu ti, aniŋ ka kumoolu taa ka i bambandi. I ye a loŋ Gambiyankoolu suulata muŋ ne la bii? To put food on the table. Domoroo landi, moolu ye domoroo. Domoroo be soto noo la ɲaadii le? A be sooneyaa la ɲaadii le? Ɲiŋ ne mu la, Gambiyankoolu lafita ɲiŋ ne la. Bari constitution o section kaari, Gambiyankoolu faŋ maŋ wo loŋ. They don't want to know it. We want to see the food on the table. We want to make sure there is a citizen, you know, a wages, and we want to see that there is a living standard. You know, miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye dookuwo ke, i ka i joo kodoo miŋ na, a ye i sii. We want to see good hospitals. We want to see good roads. Bari waati wo waati, constitution o ko teŋ, legal feŋke ko teŋ, section kaari ko teŋ, section kaari ko ŋa ɲiŋ ke. N ko, wo sectionolu niŋ domoroo maŋ ke noo, wo sectionolu maŋ nafaa soto Gambia ye. Halifa ɲanta miŋ ke la, a maŋ ɲaŋ na bori la responsibility la. Halifa ɲanta responsibility taa la le, dookuulaa le ka fail. Moo miŋ ye a loŋ ko a buka dookuwo ke, a be siiriŋ, a buloo be laa ɲoo kaŋ, wo ka mistake o soto, n ko a buka a waa. Miŋ ka a waa, wo le ka mistake o soto a la waa kuwolu to, baadiŋolu. So, moolu ɲanta ɲiŋ ne fahaamu la. Walla, n maŋ lafi Sallah, ali ŋa miŋ muta a kamma, ŋa wo muta a kamma. Wo le mu ɲiŋ ti ko, m maŋ lafi, wo nene buka lafi. Halifa maŋ lafi, a nene te lafi la. Fo niŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ate ka miŋ miira wo keta. Anduŋ Halifa ka miŋ miira, for me, that is an illusion. Siiboo. I miŋ ye a be yeleriŋ, i be siiboo la. Ka ke Gambia la peresidaŋo ti. Bari ka ke Gambia la peresidaŋo ti, haasidiyaa le be faariŋ ite sondomoo kono. Bari niŋ Halifa diyaamuta, moo bee ka a loŋ ne muŋ ne be keriŋ. Bari bii moolu maŋ lafi tooɲaa fo la. Niŋ i ye tooɲaa fo, i ye i baa neŋ. Niŋ i ye tooɲaa fo, i ye i neŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu ntolu ko moolu ye ko, ntolu be continuer la ka a fo ko a be keriŋ ɲaamiŋ. Niŋ ali ye ntolu neŋ, i ye a loŋ a ka ke n ye muŋ ne ti, a ka ke n ye barakoo ti. Barakoo. N taata n niŋ Baamaa siita, ŋa n ɲaa tiliŋ a la, n ko a ye n naa ko n ye n naa. N ko a ye, nte be, no, biriŋ n futata a ko n ye ko, a ko n ye n ka i la kumoo diimaalu doroŋ ne moyi jaŋ. A ko n ye waati sotota, n kijoo farata baake, kaatu ko muŋ ne mu, moo doolu ka n call le, unknown number, i be a fo la n ye diyaamu i diŋo ye, a fo a ye i deyi, teŋ niŋ teŋ, n kijoo se fara. A ko n ye bari n ka i la kuma diimaa miŋ moyi, wo le ka siyaa kuma jawoo ti. A ko n ye walla wo kamma la nte ko i be miŋ na continuer, n na duwaa be i ye. Wo le mu diŋo la mantaa beŋo ti. N ko a ye ko, n ko nte faŋo lafita ɲiŋ diyaamoolu faŋo bee bula la le. Ŋa n maabo, ŋa n na dookuwolu ke, komi moo bee be miŋ na. A ko n ye muŋ ne ye a tinna i lafita wo ke la, n ko a ye because moolu le ka n baa neŋ minnu maŋ ɲaŋ na n baa neŋ. Ite fele siiriŋ jaŋ. I maŋ a kalamuta, nte la diyaamu dulaa, ite maŋ wo kalamuta. Ite maŋ nte kii wo diyaamoo la. Bari n na diyaamoo kaŋ, moolu ka ite neŋ, anduŋ niŋ wo continueta, wo be ke la nte fuuriyaa le ti. N baamaa ye miŋ fo n ye. A ye miŋ fo n ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye a tara nte le ŋa i wuluu, anduŋ i laata ko i ka miŋ fo, i be tooɲaa fo la paa continuer. Niŋ miŋ ye i baa neŋ, a be ke la i barakoo le ti. Kaatu ko nte futuuta le fo tiloo boyita. Anduŋ n laata ɲiŋ na le ko, feŋ wo feŋ ye kuu fo ite la baanendiroo to, ite maŋ ɲaŋ na wo dimoo taa la, a ko n ye ko continuer i be miŋ na. So, wo ye a saabu kabiriŋ n naata luŋo miŋ na, ŋa faayaa tara. So, ali a loŋ de, alitolu miŋ ka n baa neŋ, ali ye a miira fo n be n deyi la le. N te n deyi la de. N baamaa ko ŋa continuer. Muk! Dewo tambita le. N be a fo la le, n be a fo la le, a keta daa wo daa, n be a bankee la le. Haa, duniyaa wo le ye a saabu. Muŋ ne ye a tinna moolu ka kawandoo ke? Puru ɲiŋ kamma la, ite miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara kuwolu ke kuu kaŋ, niŋ i ye kawandilaa moyi a be kawandoo la, i si a je ko i ye kuwolu, i maŋ tara minnu ke kuu kaŋ, i ye wolu tu jee, i ye i ke kuu. Ɲiŋ ne mu kawandilaa ka ɲiŋ ne ɲini a la kawandoo kono. Kawandilaa miŋ ka a ɲini a la kawandoo kono, jumaa le bi naa kodoo dii la n na, jumaa le be dalasi luuloo dii la n na, wo buka kawandoo ke noo a ɲaama. So, wo le ye a saabu ntolu, i ko hani taakaa faŋ ka jooyee tu wuloo kono le. Bari niŋ a naata Gambia la, corruption o loŋ ɲiŋ ti, nepotism loŋ ɲiŋ ti, banku dookuwo loŋ ɲiŋ ti, ɲiŋ ne ye a saabu ntolu maŋ taa ka taa. Bari ntolu be siiriŋ jaŋ ne, Big Brother, we are watching. Niŋ ŋa nepotism je daa wo daa, n be tooroo fee la le, hani ye a tara n niŋ i denta. N te a jiibee la niŋ kaati la kuwo teŋ. Niŋ ŋa suuɲaaroo je daa wo daa, n be tooroo fee la le. Niŋ ŋa jenkoo je daa wo daa, n be tooroo fee la le. Toori feŋ si daŋ noo wo la. Bari semboo te n na, n be wo moolu muta la ɲaadii le ka kuu ke la. Bari n na dookuwo mu muŋ ne ti, ka tooroo fee. Moolu ye a moyi. Ɲiŋ doroŋ ne mu n na dookuwo le ti. So, walla wo kamma la, ali i foɲo baanendiroo la. Because i ye a loŋ muŋ ne mu. Kabiriŋ 2016 ali be nte baa neŋ. Miŋ be keriŋ ka grow le doroŋ. Saayiŋ i taata sii i ye faniyaalu fo, i ko ɲiŋ feŋ buka a duŋ miŋ be keriŋ na, fo ka a fansuŋ programme o promote. N ko, ali ye jumaa le je miŋ buka a fansuŋ programme o promote? Karannaalu le ka ɲiŋ fo. Ko, Pa Modou, ate wo kayi, niŋ i ye a je waati wo waati, miŋ be keriŋ promote o koolaa, a maŋ bankoo la ɲaa soto, miŋ be keriŋ be looriŋ bankoo le. Bari miŋ be keriŋ fo n si a promote de, n te a tu noo la jee wo fanaŋ ɲaama. Doolu ko, nte, fo i maŋ a loŋ, doo ye n text a ko n ye ko, n ko, fo i maŋ a loŋ i ye n na uncle le maakunu, nte ka ite lamoyi bari i ye a la fayite, i buka a bee beŋ feŋ na fo faniyaa fo, i ka nte la uncle teŋ, teŋ niŋ teŋ. Haa, i la tiisaatoo faŋ ŋa a saŋ ne n nimisata. N ko a ye go and enjoy it. N na tiisaatoo Pa Modou bi jaŋ de, nte maŋ a fo moo ye a saŋ. Ite le ye a saŋ, i ye a duŋ. Bari i ye a miira fo i la n na tiisaatoo saŋo, niŋ bari i ye Gambia kunaamu, moo be feŋo la, Pa Modou te a fo la, i ka i faŋo le neenee. I ka, hani i ye a tara n ka programoo ke niŋ computer miŋ na, ite le ye a saŋ. N be buŋo miŋ kono, ite le ye a loo. N na studio, ite le ye a decorate. Niŋ luŋo miŋ na i la uncle ye kuu ke, wo luŋ m be i la uncle busu la, m be a kudee la a la, puru ɲiŋ kamma la doo la uncle kana a ke koteŋ. Ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ be keeriŋ. So, wo kamma la doroŋ baadiŋolu, m be wo fanaŋ daŋ na wo le to, bari m baamaa maŋ ke ɲiŋ na faŋ ka a fo. Bari n ka ɲiŋ fo moolu ye le puru i ye a loŋ muŋ ne be keeriŋ. Doolu bi jee niŋ i ye i baalu neŋ, i baamaalu si kamfaa. Haa, i si a fo i diŋo ye i foɲo ɲiŋ na, a maŋ jari ɲiŋ na, moolu si kamfaa. Bari ali ye a loŋ muŋ noŋ, ntolu bota dulaalu to daamiŋ ye a loŋ ko i ka m baalu neŋ tooɲaa foo la le, i ka m baalu neŋ na ke kuwolu la le. Ŋa m faalu je le, i la betuyaalu to, moolu ye i baa neŋ ne, bari wo ɲaa wo ɲaa, i maŋ muru noo kooma. Ŋa n na moolu je le, moolu baanendita, i maŋ miŋ ke i la, i nene maŋ muru kooma. So, muŋ ne ye a saabu ntolu be muruŋ na kooma? Wo le ye a saabu m be duwaa la faŋ faŋ m baamaa ye siimaayaa baa la aniŋ jaata kendeyaa. Kaatu ko ate mu numéro uno le ti, number one, n na kuwolu kono. So, niŋ m bota wo to, tariyaa ɲaama m bi taa la commission to. Janneh Commission. Janneh Commission, kankura luwo loota. Bari foloo foloo m be a dati la miŋ na, wo le mu Mariama Nduru Njie. A ko i ye a appoint as permanent secretary ɲiŋ January miŋ tambita. Ate le mu permanent secretary the Ministry of Works, Infrastructure and Construction. Bari Gambia m maŋ a loŋ i ka moolu taa ɲaadii le permanent secretary yaa la. Bari permanent secretary miŋ ye a loŋ ko ite daa maŋ bula ɲiŋ corruptionolu kono. Ite ko January le ye i taa, niŋ i ye a tara Yaya Jammeh le ye i taa faŋ, n si a fo kaari be silariŋ ne. Bari ite ko January le ye i taa, President Barrow le ye i taa, a ye i ke permanent secretary ti. Ite hakiloo buka bula feŋ na, hani minitoo, ite ɲanta miŋ safee la, ite hakiloo buka bula feŋ na, i maŋ tara miŋ safee kaŋ. I ye i ɲininkaa fo aircraftolu, wo loŋ plane-o ti, ɲiŋ ne ye a saabu bii ŋa ɲininkaaroo ke, n ko je, fo Gambia n ka plane-o fanaŋ dadaa? N ko fo Gambia n ka plane-o dadaa? Kaatu ko banku fuwaari miŋ be ko Gambia, moolu buloo le ko meŋ, school feesolu buka soto, kontoŋo buka soto noo a ɲaama, malnutritiono be dindiŋolu faa la. You know, funkuloo, mbooyoo, sako n dunta ɲiŋ mbooyoo waatoo kono. Sako n dunta ɲiŋ mbooyoo waatoo miŋ kono, tuloo faŋ buka saŋ noo. Je, n ka a moyi ka a musundi ko itelu be five aircraft, i be wo le waafi kaŋ. Five aircraft. Walla ntolu, no, no, no. Yaya ye a kata le, because fo a ye Gambia taa le, a ye Gambia ke Dubai ti, a ye Gambia revolutionize, industrial revolution over 22 years. N jatita ka plane-olu dadaa, made in Gambia. Bari plastic samatoolu m maŋ wolu dadaa noo de, n jompita n taata ŋa plane-olu dadaa. Je, i ko plane-olu, biriŋ ali i ka plane waafoo ke, ali ye muŋ sinfaa le taa, ali ye muŋ kuulu le taa, sila ɲaadii le taa? Permanent secretary faŋo buka wolu fo noo. I ye a ɲininkaa feŋ wo feŋ na, a ko haa, I think GCCA should be here to explain. Bari ite muŋ mu permanent secretary, ite le ɲanta explain na GCCA ye bula i nooma, because you are the boss. You are the top technocrat of that particular ministry, and wo ministry, GCAA be wo le kono, Gambia Civil Aviation Authority. A be Works le koto. Bari permanent secretary ye feŋ wo feŋ fo, haa, fo niŋ GCAA naata ka naa wo taa ka a fo moolu ye. A munta ite taata commission o to le, ite maŋ feŋ ne fo noo wo to, niŋ i ye i ɲininkaa feŋ na. Hani date, a hakiloo buka bula noo, haa, bari a maŋ tara, it's not in our paper here. It's not in my paper here. Huh? What type of permanent secretary is this? Ŋa ɲiŋ moo siifaalu soto. N ko ɲinnu le mu technocratolu ti. Ɲinnu si Gambia bankoo, i si a samba noo so that moo wo moo ye domoroo soto i la buŋ kono, malnutrition ye baŋ, moolu buloolu ye koo beŋ, a te beŋ na. Ɲiŋ ne ye a saabu n ko President Barrow ye ko, n ka i fitaransaŋo la. Wallahi fitaroo ɲanta ke la. Ŋa kuulu je, niŋ fitaroo maŋ ke, we are in square one. Fo n si President Barrow maakoyi. Ɲiŋ ne ye a saabu President Barrow, this other letter will go with express. Ɲiŋ Mariama Nduru Njai, a bota muntoo le? A naata ɲaadii le as a permanent secretary? A ka muŋ ne ke noo jee? No wonder Ministry of Works is dormant in Gambia. Because ɲiŋ moo siifaalu le be jee. M buka, ŋa kaari loŋ ne, kaari le kaari loŋ. Lobbyistoolu be jee. Gambia bee keta lobbyist. Moolu ye i la office ndiŋolu londi. Because of itolu le niŋ President Barrow ka footballoo jiibee ɲoo la. Moolu ye i la office ndiŋolu londi. Because itolu loŋ President Barrow, i naata le ka businessoo ke nuŋ ɲoo la. Moolu ye i la office ndiŋolu londi. Because itolu niŋ President Barrow, itolu le ka taa nuŋ ɲoo la weekendoo la. Moolu ye i la office ndiŋolu londi. Because itolu niŋ President Barrow, itolu le ka footballoo ke nuŋ ɲoo la. I be a fo la moolu ye, m be dookuwo dii la ali la le. Anduŋ i ka dookuwo dii noo moo doolu la le. Ɲiŋ ne ye a saabu, ali ŋa hakkiloolu tu. Ali ŋa hakkiloolu tu. Mariama Ndur Njai, fo niŋ a naata koteŋ a ye n impress. Bari ŋa ɲiŋ kuu foloo miŋ je, no, no, no. Wo maŋ nte impress. A maŋ n impress at all. I ye ɲiŋ bondi naŋ muntoo le? Jumaa le ye ɲiŋ samba naŋ a tandi President Barrow la? Jumaa le ye lobbying ke ɲiŋ ye? Fo a ye alimaamoolu le kii baŋ? Fo a ye politicianoolu le kii baŋ? Muŋ ne be keriŋ? Gambia diŋolu bi jee, musoolu bi jee minnu ye a loŋ ko i ye londoo soto, i se i faŋ express noo le, i se kuu bondi noo moolu ye ɲoo to le. Bayiri expression is the first impress. First impression o mu muŋ ne ti, i naata i ka muŋ ne fo. Ɲiŋ ne ye a saabu i ko niŋ moo naata, a ye i siti ko ɲina janirewo. Samata fiŋ, kawaasi koyi. Kurtu fiŋ, belti fiŋ, denduka koyoo be dooma, kooti fiŋo be laariŋ wo kaŋ. A bee be ŋiliŋiliŋ, a bee be paasiriŋ. Niŋ ite ye wo je doroŋ, a la wo paree, i ko, hee, Buhaaba naata. Kana a fo foloo Buhaaba naata, i batu fo niŋ a ye a daa yele. Yaara fa wo doolu bi jee niŋ i ye i daa yele, wallahi, wolu mu jaahiloolu le ti. They cannot do anything. They cannot say anything. Bari haa, permanent secretary loŋ, i be joobaalu dii la a la. Ɲinnu la dookuwo maŋ ke feŋ ti, fo ka tii rek. Ka tii rek. I niŋ ministaalu be tii la ɲoo la rek. I ka muŋ ne tii? I be tii la rek. Permanent secretary miŋ buka feŋ remember noo niŋ a maŋ a je kayitoo bala. Feŋ wo feŋ, even the date, a be a fo la le m batu ŋa a jiibee. Waati jumaa le ali ye ɲiŋ ke? N ko, fo ali ye valuationoo ke le? Yes, ŋa valuationoo ke le. Valuationoo la reportoo be i bulu le baŋ? Yes, I have some. Minnu be i bulu, wolu dii n na. No, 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 no. I don't understand your question, ma'am. Muŋ ne be keriŋ? Je, Gambia. 22 years, bankoo miŋ be looriŋ, motoolu bi taa kaŋ. 22 years, bankoo miŋ buka function. 22 years, bankoo miŋ ye a loŋ ko dookuwo danta jee. Ŋa naa ɲiŋ mediocre soto, n ka i samba naŋ. I naata ɲaadii le, i naata niŋ bundaa ɲaadii le la? Wo le ye a tinna fo n se hakkiloo tu, ɲiŋ dulaa m be bula la jee nooma, m be jee kisikisi la kendeke, ɲiŋ Mariama Ndur Njai, a be nuŋ dookuwo la muntoo le, fo a naata a keta permanent secretary ti? A keta permanent secretary ti ɲaadii le? Wo ye nte jaakali baake. Kaatu ko, simple questions. Hani minnu ye a loŋ ko fo i maŋ taa karambuŋo to, wolu ye wo understand ne. Ali ye valuationoo ke, hani ntolu le GCAA bula. Puru i niŋ valuatorolu ye beŋ, i ye valuationoo ke, i ye valuation reportoo soto le baŋ? Yes, I have some. You have some. Why you don't have all the report, but you have some? Okay, give me those some that you have. Oh, ma'am, I don't understand that question. You mean valuation in terms of price? Gambia back door ɲanta stop la, especially to this kind of top, top job. No, no, no. Bari ŋa a moyi le saayiŋ, permanent secretary niŋ minister le. Mansa be motoo dii la wolu dammaa la. I be kodi baa dii la wolu le la. Wolu le ka tii. Sako permanent secretary. Permanent secretary is the top technocrat within a ministry. But niŋ wo permanent secretary buka feŋ remember noo, valuation, i ka ɲininkaaroo ke in terms of price, niŋ a maŋ ke price ti, a be ke la muŋ ne ti? But imagine, because she has no clue or she don't want to tell the reality. Muŋ ne be keriŋ? Bayiri commissioner, ntolu ŋa a loŋ ne plane jelu le be ntolu bulu de. Bari i ko plane luulu le be waafi kaŋ. Bari n na plane-o miŋ be Jaamandi duŋ, a ko a maŋ wo kalamuta, a maŋ a loŋ faŋ ko plane be Jaamandi. Fo ɲiŋ permanent secretary ate buka news read baŋ, walla a buka news lamoyi baŋ? Fo ate maŋ a loŋ ko n na plane kiliŋo be Jaamandi le? Ɲiŋ ne be keriŋ de. Ɲiŋ ne be keriŋ. This is why information is very important. Wo lem ɲiŋ ti ko kibaaroo moolu ɲanta a moyi la le kendeke, i si a je moolu kana ɲoo filindi. Kaatu ko muŋ ne, commission le be keriŋ, a maŋ baŋ foloo. Recommendation-olu maŋ baŋ foloo. Bari ministry niŋ Gambia Civil Aviation Authority ye ɲoo je le with the Ministry of Transport puru ka Gambia la kuluŋolu waafi, miŋ ye a loŋ ko Gambiyankoo le bee denta wo la. Wo information-o maŋ ɲaŋ na ke la information ti miŋ ye a loŋ ko a be dufuriŋ. Wo ɲanta ka fo le waati wo waati, i be plane-o waafi kaŋ, i be ɲiŋ plane-olu waafi kaŋ, i be waafi kaŋ ɲiŋ daa kaari le la, jumaalu le ye i saŋ, kaari ɲolu le lafita i saŋ na. Moolu ɲanta ɲinnu bee loŋ na. What we need is transparency, accountability, and justice. Niŋ ŋa wo soto noo Gambia doroŋ, n ka miŋ ɲini n be a soto la. Bari daamanteŋ n maŋ wo le soto. Daamanteŋ n maŋ wo le soto. Muŋ ne bi naa ke la? Niŋ ali ye ɲiŋ old folks-olu, ali ye i fandi mansakundaa kono. Moolu bi naa mansakundaa je la ko is a new wine in old bottle, or old wine in a new bottle. Anduŋ ɲiŋ mansakundaa te wo ti. Bari muŋ ne mu, buwaa le siyaata jee minnu ye a loŋ ko i be nuŋ dookuwo la kara doolu la, i ye i samba naŋ, hani bii i be dookuwo la. Mamburi Njaay ɲolu, moo koteŋolu, ŋa a fo jaŋ ne. N ko, ali ɲinnu bondi, ɲinnu dammaalu maŋ ke moo ti minnu karanta. Sanji jelu, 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 ɲinnu dammaalu le ka dookuwo soto Gambia. I ye Gambia samba muntoo le? Hani bii Gambia be a noo to. Niŋ koleyaa maŋ lafiyaa bii ti. Bari wo moo kiliŋolu, Jawara la waatoo le ye dookuwo ke. Bami Jaañ ɲolu, moo koteŋolu, Jawara la waatoo le ye dookuwo ke. Yaya Jammeh naata, i niŋ a ye dookuwo ke. I maŋ kutu teyi noo. I ye a miira niŋ wolu naata Adama Barrow la waatoo la, i be kutu teyi noo la le baŋ? We need new faces. We need new energies. But these old faces, they are all fake. These old energy, they are all expired. So, baadiŋolu, ɲiŋ ne mu kumoo ti moolu ɲanta miŋ fo la. Niŋ n bota wo to, ŋa taa Laali Jaab Ganim. Laali Jaab Ganim. Hey, Yaya, Yaya, oh, Yaya. Yaya, oh, Yaya. Yaya ye n na musoolu taa le a ye i ke marchandise-olu ti. Bari, ɲiŋ musu doolu minnu ye a loŋ ko Laali ɲolu siifaalu, wolu ntolu fanaŋ kono, itolu ye i faŋ ke tubaaboolu le ti. Hani tubaaboolu kono, tubaaboolu ka itolu je ko i maŋ ke tubaabu ti. Laali Jaab aniŋ Yaya Jammeh dunta ɲoo bulu ɲaadii le? Bayiri n bi n ka miŋ moyi wo lem ɲiŋ ti ko, haa, Yaya Jammeh le company dii n na puru ŋa a manage. Bari n maŋ a loŋ nuŋ jumaa le taa mu company ti, on my own perception, nte ŋa a miira nuŋ fo Yaya Jammeh le taa mu company ti, wo le ye a saabu a ko ŋa a manage. Bari kayiti kaari, n maŋ wo originalolu soto, wo originalolu bee, kabiriŋ i naata wo dulaa soroŋ, i maŋ soŋ niŋ kayiti ye finti, a bee bollocks. A maŋ tara tooɲaa fo kaŋ commission. Ɲiŋ ne ye a saabu n be commission maakoyi la domandiŋ. Jumaa loŋ Laali Jaab Ganim? Laali Jaab Ganim, ate le taa mu Emporium ti, Gambia. Niŋ i ka taa Bakau, bitiki baa fele i maraa la. I ka a fo a ye Emporium. I la feŋolu daa ka koleyaa, fuwaari feŋo i buka wo waafi. Hani toothpaste, niŋ i be a saŋ na jee, a daa be dati la 300 le, 500 ka taa santo. Ɲiŋ ne mu a la dulaa ti. Bari, ate le fanaŋ mu CEO ti, Ahmed Jab Ganim and Co Limited. Miŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ be jaŋ ne. Bari Yaya Jammeh ye n na boss company le cika le, bossolu minnu ye a loŋ ko i ye n soyi la, a ye taata a ye wolu bee laa ɲoo kaŋ, aniŋ boss kotoo doolu minnu bi jee, aniŋ vanolu, ka i bee laa ɲoo kaŋ, ka i dii ɲiŋ musundiŋo la. Daliila jumaa le ye a saabu a ye a dii musundiŋo la? Ka company dii a la, company miŋ ye a loŋ ko Gambia moo jamaa le denta a la, Gambia mansakundaa la kodoo le bi jee, moo bee kodoo le bi jee, ka a fo ɲiŋ ye ko ite ye wo manage n ɲe. A niŋ a dunta ɲoo bulu ɲaadii le? Laali Jaab, Sheikh Tijan Haidara, miŋ nene keta nuŋ Yaya la Minister of Justice. Waatoo miŋ na i be Deyda Hydara faa la, Sir Tijan Hydara, ate le mu Minister of Justice. Ahmad Scatter Janneh, ate le mu Minister of Information ti, Deyda be faa la luŋo miŋ na. Amadou le mu Minister of Information ti, Sir Tijan Hydara, wo le mu Minister of Justice. Bari niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Sir Tijan Hydara, i ye a taa dookuwo la, Yaya Jammeh ye a taa dookuwo la. For some time, a ye a bayi. A ye a bayi, waati dantaŋ ŋa a miira kari 6 walla kari 8, a ye a murundi naŋ dookuwo la. Niŋ i ye a je a ye a murundi naŋ dookuwo la, kuu le ye a saabu. Kuu le ye a saabu. Yaya Jammeh faŋo niŋ Sir Tijan, a ye a taa dookuwo la ɲaadii? Yaya mu kalabantee le ti. Yaya Jammeh, a taata Brufut le, mitiŋo la. A la Brufut mitiŋo banta. Janniŋ Brufut mitiŋo be ke la, a taata Paa Bii kontoŋ, miŋ mu Sheriff Kebba Hydara ti, Ala wo Maarii, Ala ye neemoo niŋ kafaroo ke a ye, Brufut. A taata a kontoŋ. A taata Sheriff Kebba kontoŋ, a bota wo kontondiroo la, m maŋ laa hani a ye lookuŋ kiliŋ sii walla lookuŋ fula, a ye Sheriff Kebba diŋo taa, Sir Tijan Hydara, a ko a ye a ke Minister of Justice le ti. Kabiriŋ a ye Sir Tijan ke Minister of Justice ti, ɲiŋ Laali Jaab, Yaya Jammeh ye a je wo le to. Because wo waatoo, Laali Jaab niŋ Sir Tijan Hydara, ɲinnu le be ɲoo bulu, a ye a tara i maŋ futuu foloo, bari i be feeyaa la. Baadiŋo, miŋ be keriŋ Ba saata la wo le ɲaama. Ɲinnu mu 419-olu le ti, minnu ye a loŋ ko i musu kenseŋmaalu be Gambia, i be yuruyaara la hoteloolu to, i be yuruyaara la ofisoolu to, i be n na directorolu target la, i be n na ministerolu target la, i be n na presidentolu faŋo target la, ɲiŋ kamma la ka kuu soto i bulu, kuwo miŋ ye a loŋ ko i be a soto la niŋ muŋ ne la, i maŋ a soto niŋ i la karaŋolu la, i maŋ a soto niŋ i la londoolu la, bari i ye a soto niŋ i la faani tuloolu la. Ɲiŋ ne mu problemoo ti miŋ be keriŋ. Anduŋ ate dammaa teŋ de, jurumoolu le be jee, i bee naata muŋ ne la, i bee kasaarata, Ala ye mantaa beŋ ate doroŋ ne. Yaya Jammeh la sunkutu jelu le kasaarata? Doolu keta a kelendirilaa ti. A ye doolu ɲaamandi, a ye doolu yeemandi, a ye doolu ke toolee ti. Hani bii wolu be yooloo boŋ na. Yaya. M be a fo la koteŋ, musu jurumoo le be jee Yaya miŋ ye a loŋ ko, i ye Yaya ɲini kuwo bee la, i la faani tuloolu to, i la everything, i be i faŋolu tambindi la, i taa la mitindulaalu to, i be kuu baalu ke la, puru ɲiŋ kamma Yaya Jammeh se i je, kaatu ko muŋ ne mu, i ka a fonfoŋ ɲoo ye le, Yaya Jammeh de, a ɲaata noo musoo, sako musu daaturuba. I ka ɲiŋ ne fo ɲoo ye. Musoo bee taata a daaturoo warandi. Muŋ na ali maŋ wo korosi? Musu jamaa be a bulu i be dookuwo la, ali daaturoolu jiibee rek. Niŋ daaturoo dooyaata, a daata i la kuwo to. Gambia for you. Ɲiŋ ne be keriŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ i taata, i ye a loŋ dookuwo be ɲaamiŋ. Niŋ i ye dookuwo ɲini, niŋ dookuwo ye i ɲini fo i ye dookuwo soto, i ka mee wo dookuwo daa le, anduŋ i ka kutu jee. Bari niŋ ite ye dookuwo ɲini, i maŋ naa dookuwo ɲini niŋ sila soobee la, fo i ye dookuwo ɲini niŋ kutu juloo la walla faani juloo. I ye a loŋ muŋ ne ka naa, a buka labaŋ de, anduŋ kuyaa le ka labaŋ jee. Kuyaa doroŋ ne ka labaŋ jee de. Laa ilaa, Gambia, ɲaŋoolu fanaŋ bi jee, biriŋ wolu fanaŋ ɲiŋ doo i ka musoolu 419, i ko i ka daaturu warandoo le ke. I si bendaŋolu taa. Koni, Alaaji, ali ka taa Gambia. Musoolu ali ka tara siiriŋ, i ye daalu wulindi. Ɲaŋiilaŋolu be sonsoŋ ne, i be wolu duŋ na jee. I la muŋ ne la, to attract Mister Jammeh, because ate tanoo loŋ musu koyoo ti, a daaturoo ye wara. Ɲiŋ ne be ke. So, Yaya Jammeh, because of Sir Tijan, a ye Laali Jaab loŋ. Yaya Jammeh fanaŋ, biriŋ a ye Laali Jaab je rek, a bota a noo to. I ye a loŋ wo moo siifaa loŋ. Niŋ a ye musoo je, a ye musoo miŋ kanu, a ka bo a noo to le wo noo dulaa to. So, Yaya bota a noo to. Taaniŋ naa be keriŋ, Laali Jaab be keriŋ. Anduŋ ate faŋo ye a loŋ ne ko Sir Tijan niŋ Laali Jaab be ɲoo la. So, wo waatoo la a starta ka Laali Jaab nakindi a faŋo bala, ka wo bula dookundiŋolu la. Yaa, Laali Jaab ye semboo soto Gambia de. M maŋ a loŋ, because moolu maŋ a loŋ kaatu ko muŋ ne mu. is a Lebanese background, anduŋ komiŋ a maŋ ke ko Gambia diŋo moolu ye miŋ loŋ a bota ɲiŋ kundaa kaari. Bari a ye semboo soto Yaya bala baake. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Kanilai, kabiriŋ wo buŋolu banta, Yaya ye wo buŋolu miŋ loo, minnu ye i bee decorate, ka kapetoo saŋ, ka kapetoolu ke jee, wo kontarakoo bee diita jumaa la? A bee diita ɲiŋ Laali Jaabi la. Ɲiŋ ne ye Yaya Jammeh la wo buŋolu bee kapeti. Ɲiŋ ne ye Yaya Jammeh la wo buŋolu furniture bee saŋ. Ɲiŋ ne ye kuwo bee ke ka Kanilai wo buŋolu decorate. Niŋ a bota wo to, ɲiŋ Laali Jaabi, airport, red carpet, ɲiŋ Laali Jaabi le ye i bee saŋ. I ka kodoo miŋ dii a la ka tambi siyaa la, miliyoŋ miliyoŋolu, Yaya Jammeh ka wo le taa ka a dii a la. Danko a buloo si sii noo a la. Yaya Jammeh mu moo kuruŋ baa le ti. Yaya Jammeh maŋ Gambiyankoolu muta feŋ ti, a maŋ Gambiya muta feŋ ti. Yaya Jammeh la lust, a ka tara wo doroŋ ne nooma. Yaya Jammeh, a la lust, a ka tara wo nooma. No wonder State House bee keta musu koyoo ti. Musu koyoo. Musu fiŋo niŋ i bi jee, haa, walla i be ke la boroŋ waŋ ne ti de. Niŋ i maŋ waŋo soto, i buka dookuwo ke State House. Wolu, niŋ wolu be tambi la, a ka tara wolu komosi la teŋ, aniŋ wo bulu, aniŋ wo bandi salte bulu. No, Yaya du nit. Jammeh la kuwo n si a fo le wo, fo ŋa a booti ka bo. Ɲiŋ ne ka APRC nkoolu dimi. Jammeh du nit. Billahi Yaya du nit. Yaya, no, Yaya mu kalabantee le ti. Kalabantee fele. So, wo Laali Jaa fanaŋ, ɲiŋ ne, ali ka wo tentoo miŋ moyi, 3 million or 5 million tentoo. Laali Jaabi la kontaakoo loŋ wo ti. Ate le ka taa sandiroo la. Bituŋ fo Yaya ye a domo le fo a maŋ a domo, nte wo fo noo la. Bari ŋa a loŋ ne ko, according to reliable information, according to reliable information, a niŋ Yaya nakita ɲoo bala baake. Yaya naata muŋ ne ke? I bi jee, i bi jee, i bi jee. A je ko musundiŋo de, wo maŋ ate kanu, bari wo ye Seex Tijaan ne kanu. Yaya ye Seex Tijaan bayi ministeriyaa la. A ye a bayi ministeriyaa la, a ko a ye go. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ a ye miŋ bayi waatoo doolu, i buka soŋ ka a fo muŋ ne ye a bayi, a ko moolu ko niŋ ŋa moolu bayi, i buka a fo muŋ ne. Yaya Jammeh be farawuriŋ ɲaamiŋ, niŋ a boloota i la a ka a fo le. Fo a ye wo moolu muta, a labanta ɲinnu miŋ muta la, fo a maŋ ko wolu ko company be YouTube la, ate taata YouTube, a maŋ any company tara jee. Yala a ka wolu fo le. Bari Seex Tijaan na sunkutu, a lafita wo le taa la a bulu. Wo kuwolu maŋ taa, a ye Seex Tijaan bayi. Ali ye a loŋ muŋ ne keta? Laali Jaabi le naata muru Yaya Jammeh yaa, ka a fo a ye ko, pour niŋ ŋa diyaa, diyaa kuyaa i be Seex Tijaan Haidara muru la naŋ. This is why within 8 months, Seex Tijaan Haidara bounced back as the Minister of Justice, a ye moolu jaakali. Ɲiŋ ne bi jee. Labaŋo la moo doolu taata le fo i believe ta ko ɲiŋ Laali Jaabi aniŋ Yaya Jammeh ka kuu waa le, anduŋ a ka Yaya Jammeh blackmail le, a ka a silandi le ka a fo a ye, niŋ i maŋ ɲiŋ ke, n be ɲiŋ ke la. Zainabu, ite toolee bi jee, ate wo bari ŋa a loŋ ne ko ate maŋ Yaya kanu, ate shopping rek, shopping rek. So ɲiŋ ne ko, so ɲiŋ wo Laali Jaabi naata bii, haa, a be a fo la haa with the former president. N ko Alaaji be naa murunda naŋ koteŋ. Kuu jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko a ɲanta wilikisi la, ate maŋ tara tooɲaa fo kaŋ. Ŋa ɲiŋ soto le, n maŋ ɲiŋ soto. N hakkiloo bula, n maŋ ɲiŋ na, n maŋ ɲiŋ remember, a bee faniyaa. Ɲinnu le nakita Yaya Jammeh bala, ka n na bankoo horhor. Niŋ i ko i taa tentoo saŋ naŋ, i ko tentoo mu 5 million ne ti. I ko ali taa kapetoo saŋ naŋ, i ko kapetoo mu 10 million ne ti. Kaatu ko Yaya Jammeh was blind. Ate ka miŋ jiibee, wo le mu ɲiŋ kaŋo niŋ a sisoo teema, ate ka jee le jiibee. Niŋ a ye a koo dii a la, a koo niŋ a siŋolu teema, ate ka jee le jiibee. Ɲiŋ ne mu Yaya la mankutoolu ti. Ɲiŋ ne mu Yaya la mankutoolu ti. So, wo kamma la doroŋ baadiŋolu, komi ŋa a fo ɲaamiŋ doroŋ, a fele saayiŋ de, n meeta jaŋ ne saayiŋ. Walla wo kamma la kankulaaroo doolu bi jaŋ, janniŋ n niŋ ali be talaa la. Ɲiŋ mu kankulaaroo ti miŋ ye a loŋ ko a ka bo naŋ n na Sirif Kundankoolu le bulu, Sheikh, you know, Sherif Hatab Haidara, a niŋ a doomaalu minnu be ko Bunene Haidara, Sheikh Bun El Arab Haidara, aniŋ Lara Bass Haidara, ka taa fo Abdul Baki Haidara, aniŋ diŋolu miŋ be ko Sheikh Anfal Haidara, Samsidin Haidara, Sarani Haidara, Sadibu Haidara, aniŋ Sheikh Hatab Haidara. Wolu le ko i be jamaa moolu bee kalamutandi la, i la taaliboolu kanunteelu be daa wo daa, sirifoolu kanunteelu be daa wo daa, ko saŋ wo saŋ i ka siyaaree baa miŋ ke i faamaa ye loolu mamamaa, miŋ keta Sheriff Samsudeen Hydara ti jatoo. I ko a waatoo maŋ jamfa ɲiŋ temboo to, a be ke la luŋo miŋ na, wo le mu January karoo ti, m be duŋ na ɲiŋ January miŋ kono, a tili 21, a fanaŋ ka ke tili 22 ti. Walla i ko moo be daa wo daa, taaliboo be daa wo daa, niŋ i ye a tara i maarii siŋo se bo naŋ, i be ali bee buuɲaatoo kerekere kumandi la ɲiŋ dulaa to. Ziyaaree ka ke miŋ na kuwo la, wo le mu Sheriff Sheikh Samsudeen Hydara ti, miŋ ye a loŋ ko jamaa baa ka a fo a ye jatoo, anduŋ i be a ke la daamiŋ, wo le mu Daaru Hayru saatee ti, Casamance. Suutoo bee, i ka a bee ke Alkuraani karaŋolu ti, aniŋ kawandoolu, niŋ fanoo keta wo waatoo le halifoo Sheikh Hatab Hydara, wo waatoo le a ka duwaa ke. Yoo, ɲiŋ announcement doo ka bo daamiŋ, wo le mu halifoo ti Alhaji Nfansumana Suware, a niŋ a doomaalu, Alhaji Nfansumana Suware, miŋ ye a loŋ ko a be Jarra Barrow Kunda, Suware Kunda, a niŋ a doomaalu minnu be ko Alhaji Muktar Suware, Alhaji Mbemba Jara Suware, Alhaji Karamba Suware, Alhaji Mohamed Yadadi Suware, Alhaji Karamoba Suware, aniŋ i la dindiŋolu, diŋolu, minnu fanaŋ mu Alhaji Seku Maje Suware ti, Alhaji Mamu Suware, Alhaji Wahab Suware, Alhaji Sanusi Majuba Suware, Alhaji Ibu Tasi Suware, aniŋ i la imam baa miŋ ye a loŋ ko wo le mu Imam Alhaji Seku Sise ti, aniŋ alkaaloo Dembo Drame, Barrow Kunda, Suware Kunda. Wolu le ko i be a tandi la jamaa moolu bee la ko saŋ wo saŋ i ka gamoo miŋ ke i la saatee to Jarra Barrow Kunda. I ko ɲinaŋ fanaŋ a siita le, a be ke la waatoo miŋ na, wo le mu February karoo ti a tili 10 la, 2018. Walla i la baadiŋolu be daa wo daa, kanuntee be daa wo daa, misilimoo be daa wo daa, Gambia, Senegal, ka bo bankoo ɲaatonkoolu la ka taa fo moo wo moo be daa wo daa, i be ɲiŋ buuɲaa futandi la ali muumee bee la. Gamoo be ke la daamiŋ, wo le mu Barrow Kunda, Suware Kunda ti, Jarra. A ka bo miŋ bulu, wo le mu halifa baa ti, miŋ mu Alhaji Nfansumana Suware ti, a niŋ a doomaalu, a niŋ a diŋolu. Hani saayiŋ doo baadiŋolu, ɲiŋ kankulaaru doo, wo mu moo filiriŋolu ti, miŋ ye a loŋ ko a maarii la moolu be a ɲini kaŋ, kuti ko ŋa kankulaaroo ke Sadio niŋ miŋ ye a loŋ. Kankulaaroo ka bo minnu bulu, wolu le mu Baba Barrow ti, aniŋ Aja Dabo, minnu ye a loŋ ko Baba Barrow be Canada le, Aja Dabo be America. Wolu le ko i be a tandi la jamaa misilimoolu bee la, moo be daa wo daa, teeri kanunteelu, ko i baadimmaa miŋ keta Yusufa Dabo ti, anduŋ a bota Jarra Pakaliba le. I ko ɲiŋ temboo to wolu la kuwo ye i jaakali kaatu ko kabiriŋ 2006, wo waatoo le i niŋ a faamata ɲoo la, hani bii i niŋ a maŋ ɲoo je noo. I ye ɲiŋ fo de, 2013 waatoo kono le, a taamata naŋ a futata Amerika bankoo kaŋ. Anduŋ a be wo Amerika bankoo le kaŋ fo 2006 miŋ keta i niŋ a la diyaamu labaŋo ti, wo niŋ bii teema fo 2017, i nene maŋ a la kuma moyi, i maŋ a loŋ a be daamiŋ, anduŋ a la kuwo ye i jaakali le. Bari kabiriŋ a be bo la nuŋ, a be nuŋ Gambia, a be nuŋ dookuwo la Ministry of Finance le. So i ko i be jamaa moolu bee kalamutandi la, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ Yusufa Dabo loŋ, miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ dookuwo la Ministry of Finance le nuŋ Gambia, anduŋ a naata Amerika bankoo kaŋ 2003 saŋ kono. I ye a fo ko kabiriŋ 2006, wo waatoo le i faamata a la. So moo wo moo ye a loŋ ko i ye a kalaŋo loŋ walla i ye kibaari wo kibaari soto a la, i si feeroo ke Aja Dabo Kaca ɲooyaa 001 6083 089889. M be nomba fo la koteŋ, 001 60830 89889. Wo le mu Aja Dabo la nomba ti. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i ye kibaari soto ɲiŋ Yusufa Dabo la kuwo to, i si feeroo ke Aja Dabo Kaca ɲooyaa noo. Yoo, kankulaa doo fanaŋ miŋ bi jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko halifoo Alhaji Karamba Suwane, a niŋ a doomaalu miŋ keta Sheikh Suwane ti, aniŋ Khalifa General miŋ be Madina Suwane, wolu le ko i be jamaa misilimoolu bee tentu la, i be i jayi la tumalaa miŋ na, misilimoolu wiliwiloolu bulita i yaa ka naa i yaa ziyaaroo la, ziyaaree baa miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke, anduŋ i ye a ke ɲiŋ December karoo la tili 9 la nuŋ. I ko seehoo ko a kontaanita baake wo kamma la, a be moolu bee kontoŋ na, a be i tentu la, a be i jayi la. Anduŋ fanaŋ a be duwaa le ko i ye duwaa miŋ ke jee, Alamaa wo duwaa jaabi la. Moo wo moo ye a loŋ ko feŋ wo feŋ ye i sii jee, seehoo ko a be duwaa la ali bee, Alamaa duwaa ɲiŋ jaabi la. So, wala wo kamma doo baadiŋolu, woto ɲiŋ ne keta programoo la dandulaa ti jaŋ. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, fo niŋ Ala ye m bee niyo sii waati koteŋ na saama. Inshallahu Rabbi, m be Ala subhanahu wa taala tentu la, tumalaa miŋ na a ye n na duwaalu jaabi. Programoo miŋ ye a loŋ ko ŋa a dati niŋ bisimillahi rahmani rahim le, a fere ŋa kufaa niŋ alhamdulillahi rabbil alamin. Wala ali teeri kanunte loŋ Pa Modou Bojang, miŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ ali ye, miŋ be keriŋ Kunna on, miŋ be keriŋ TV, Liverpool saatee kono Angleterre bankoo kaŋ. Walla alaa baraka baake fo saama, miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. On all your web design, hosting and domain name registration, application development, network and voice, contact estechconsulting.co.uk. On web design, we design, host and maintain your website on both Windows and Linux servers. We provide SSL on your site and 24-hour support. All you need to do is tell us your business name and we'll do the rest. On application development, we develop business applications including mobile apps to meet customer need. On network and voice, we provide network services for both home, small and medium-sized businesses. We install and support Cisco Call Manager. We troubleshoot any network security issue and advise businesses on cybersecurity. We design logos and leaflets. For more information, visit our website at www.estechconsulting.co.uk or contact us info@estechconsulting.co.uk. Alternatively, you can call us on 077 37 800 647 or 074 291 24940. Sleep, my pikin. On all your web design, hosting and domain name registration, application development, network and voice, contact estechconsulting.co.uk. On web design, we design, host and maintain your website on both Windows and Linux servers. We provide SSL on your site and 24-hour support. All you need to do is tell us your business name and we'll do the rest. On application development, we develop business applications including mobile apps to meet customer need. On network and voice, we provide network services for both home, small and medium-sized businesses. We install and support Cisco Call Manager. We troubleshoot any network security issue and advise businesses on cybersecurity. We design logos and leaflets. For more information, visit our website at www.estechconsulting.co.uk or contact us info@estechconsulting.co.uk. Alternatively, you can call us on 077 37 800 647 or 074 291 24940. Sleep, my pikin. Bagaasoo le be i bulu baŋ, i lafita miŋ kii la Gambia? Anduŋ i lafita le ŋa naa ɲiŋ bagaasoolu kammeeyaa, walla fo i lafita sawuŋ na le baŋ ka bo jaŋ ka taa dulaa doo to baŋ? Niŋ ɲinnu le i la porobuleemoo ti, nte si a fo i ko i la porobuleemoolu banta le. Kaatu ko muŋ ne mu, Jingali Shipping and Removals Limited, ɲinnu mu kompani le ti minnu ye a loŋ ko i naata puru ka moolu la feŋolu samba Gambia, sako Gambiyankoolu minnu ye a loŋ ko wolu le be Angleterre. I be Angleterre daa wo daa, m bi naa le fo i la suwo kono, ŋa i la feŋolu cika jee, ŋa i samba Gambia. Anduŋ niŋ n futata Gambia, ali la moolu, ali lafita feŋolu ye duŋ miŋ yaa, n ka a samba le fo i la bundaa kuŋolu to. Walla ali ka muŋ ne batu? Jingali Shipping and Removals, ali i kumandi 078 6365 4091, walla 074 9194 9819, walla 020 8514 7771. Ntolu duŋ, n na dookuwo lannayaa le bi jee, anduŋ a daa maŋ koleyaa. I ye feŋolu dii n na ɲaamiŋ, n ka a dii i la moolu la wo le ɲaama. M be ali ye jaŋ ne, n na ofisoolu ka yele kabiriŋ teneŋ luŋo fo arijuma luŋo, ka bo talaŋ 8 somondaa ka taa fo talaŋ 8 suutoo. Baadiŋolu, kumoo banta, walla niŋ ŋa feŋ soto jaŋ, ali ŋa n na baadiŋolu miira Gambia. Niŋ ŋa n na baadiŋolu miira Gambia, ali ŋa Jingali Shipping and Removal, ali ŋa i kumandi. Jingali Shipping and Removal, wolu le naata ka n dahandi n na kiilaariyaalu la, ka feŋolu kii Gambia. idea is a solution to your problem. Contact Jingali Shipping and Removals Limited on 078 6365 4091 or 074 9194 9819 or 020 8514 7771. We offer full freight direct to your doorstep in the Gambia. At Jingali Shipping and Removals Limited, we are cheaper, reliable, secure, and efficient in what we do. For all your goods and items, no need to hassle. We are here from 8 to 8, Monday to Friday, to collect your goods from all over UK and deliver them safely in the Gambia. Let us celebrate, because all our problems in sending goods to Gambia are solved. Jingali Shipping and Removals Limited has decided the satisfaction of our customers is our number one priority. Jingali Shipping and Removals Limited. I be siiriŋ Scotland ne baŋ, walla fo Ireland? Niŋ a ye a tara ite be wo maafaŋolu le la, Jingali Shipping and Removals kumandi, 0141 944 3361. Ɲinnu le mu kompanilu ti minnu ye a loŋ ko i ka ali la feŋolu samba le Gambia, anduŋ i daa maŋ koleyaa. Niŋ feŋolu le be i bulu i lafita miŋ samba la Gambia, ɲinnu kumandi. Anduŋ saayiŋ i ye office kutoo le yele ali Scotland bankoo kaŋ. Wo office ali si i kumandi noo le 0141 944 3361. I ka yele le ka bo talaŋ 8 somandaa ka taa fo talaŋ 8 wulaaroo. Walla niŋ ali le ye feŋolu soto ka i kii Gambia doroŋ, ali Jingali Shipping and Removals kumandi, minnu ye a loŋ ko i fele looriŋ ali la daakuŋo to Scotland aniŋ Ireland. Are you living in Scotland or in Ireland? If yes, then call Jingali Shipping and Removals on 0141 944 3361 for all your freight to Gambia. We have now opened a new office in Scotland for your quick collections. Our opening time is 8 a.m. to 8 p.m. Jingali Shipping and Removals, right at your doorstep. Moro. Kimbara. Kortaŋ. Kortaŋ. M bi jaŋ to. Kimbara be. M bi jaŋ to. Kuu be faju la ko. Niŋ i ko kuu be faju kaŋ, nte kuu be sumayariŋ. He, baaba. M be ɲiŋ siyoo miŋ to. N ka kodoo kii n ɲaa, n ka lafi ka kodoo kii m maa la, m be a ke la ɲaamiŋ. Ite buka ɲininkaaroo le ke. M buka a ke de. Niŋ i ye a je i ye a bee loŋ, i ye a bee le fo. Biriŋ suba m be Westfield muru muru na ko. M batu ŋa a fo i ye, n na dindiŋolu fele i ye kodoo kii n ɲe naŋ. Ka bo naŋ London bankoo kaŋ, Jula Finance niŋ Universal. Wolu le ye buloo duŋ ɲoo bulu aniŋ Guaranty Trust Bank ɲiŋ bankoo kaŋ, puru ka kodoo futandoo sooneeyandi moolu ma. Ay, ka bo Jula Finance Limited aniŋ Universal. Universal, wolu le faŋ faŋ mu. Foreign Exchange Bureau. Wolu le faŋ faŋ mu. N ye kayitoo moyi bari m maŋ a loŋ ko. I fele jaŋ opposite post office. Nte a miira i ka ninsi-waafoo. Muŋ ninsi-waafoo? Moo miŋ ka kodoo kii n ɲe ko ninsi-waafoo, i ka kodoo kii le moo le ninsoo saŋ. Aduŋ ite buka bo kodi kiyo la hani Bansaŋ. Bansaŋ, Reliance la buildingo miŋ bi jee, ka taa fo jaŋ Esewo, fire service daa la, niŋ i tambita Baara la. I be wo to. Gunjur fanaŋ marché bala jee, i be wo fanaŋ to. Gambia bankoo bee ka kodoo kii a bee to. Hani West Africa, Senegal, Mali, Sierra Leone, i si kodoo kii a bee to. Anduŋ i ka hani Nigeria i ka kodoo faliŋo fanaŋ ke. I ka falindiroo ke. Kodoo ka dookuu ɲaa wo ɲaa la sila. Kodoo faliŋ kunjaŋ, bayiri n na saajii kodoo lafita ka taa wo le to. Futa jee. Number 18A Kairaba Avenue jee i be wo le to. Hani janjaŋ. Haa, janjaŋ, jaŋ, niŋ i ye daajio tutu jaŋ, niŋ a je i be futa la jee. Haa, futa jee. Jula Finance. Jula Finance niŋ Universal niŋ Guaranty Trust. Yoo, m baduŋ. Ɲinnu ko kodi kuwo le, jidika, jidika niŋ buruka, buruka. M baduŋ ŋa taa m faŋo Jula. Futa jee. I ko niŋ i ye a moyi wayinbaa ko ko, i si a loŋ ko kuwo ye i moonee le, walla i maŋ a loŋ. Jula Finance Limited, wo niŋ Universal Foreign Exchange Bureau Limited, wolu le niŋ GT Bank ye buloo duŋ ɲoo buloo kono, ɲiŋ kamma la ka kodi kiyo niŋ kodi bondoo sooneeyandi. Tooɲaa, tooɲaa, ɲinnu mu ɲontaana ti kodi bundaa la fannaa. I la kuwo lannoo warata, jikoo bi jee, anduŋ fanaŋ tiliŋo bi jee. Niŋ i ye a moyi a ke a ɲaama, a fo a ɲaama, a tu a ɲaama, ɲiŋ le mu wo ti. Anduŋ i la dookuwo be dendiŋ ɲiŋ fanaŋ na le, fo duŋ local transfer loŋ baŋ, Ria, Western Union, hani kabi, hani Q Power Sales, i ka wo fanaŋ bee ke ali ye ne. Niŋ i lafita ka kodoo kii ɲiŋ bankoolu to, mennu bi ko Sierra Leone, Mali, Nigeria, Ghana, wo niŋ a siifaalu aniŋ duniyaa karoo bee la. Jula Finance Limited aniŋ Universal Foreign Exchange Bureau Limited, I ka ɲiŋ fanaŋ bee ke ali. I ko meŋ labanta kunkoo to, i ka wo le ɲininkaa daboolu maabo dulaa la. Wonto niŋ meŋ lafita ka kunkoo soto ɲiŋ kuwo to, i ɲanta ka muŋ niŋ muŋ ne ke? N na bundaalu be fatafatariŋ Gambia karoo bee la, anduŋ ŋa bundaa baa soto a le UK, meŋ na addressoo mu 174 Wolverhampton Street, Dudley, West Midlands. Telephone 01384359749 walla 07949533233. N na bundaa baa meŋ be Gambia jaŋ, wo be number 18A Kairaba Avenue, opposite Post Office. Ŋa bundaa doo soto a le Barra niŋ i tambita Essau Fire Service Stationoo la. Bansang, wo duŋ be mintoo le, Reliance Building. Gunjur, niŋ i tambita n na marisee baa la doroŋ, wo niŋ Jarra Soma. Walla i ye n kumandi niŋ 9641088, 6241088, 9551088, walla 3051437. Hani kabi i si n email niŋ julafinance@yahoo.com, walla i ye curumpeŋ niŋ internetoo kono la, www.julafinance.com. Ko niŋ i ye a moyi hoolu ye moo kiliŋ te. Ali bee le ye a moyi ɲoo la de, ɲinnu naata le ka moolu maakoyi ka n sembentuyaa, ŋa a ɲori. Siribo Kamara Kaɲana Manso, mu nanna moolu bee. Jula Finance Money Transfer. Baadiŋolu, juloolu siyaata le de, bari Jula Finance, itolu maŋ ɲoŋ soto. Jula Finance, wolu saayiŋ niŋ i lafita i la mobiloo top up la Gambia, walla i baadiŋolu le soto jee minnu ye a loŋ ko i lafita ka i la cash power top up. Ali bi taa la daamiŋ, wo le mu Jula Finance Money Transfer ti. Walla ite be daa wo daa Angleterre walla duniyaa daa wo daa, i lafita kodoo kii la Gambia, ɲiŋ kamma la i la moolu ye a soto, i ye miŋ kii i ye, i ye wo soto, anduŋ tariyaa ɲaama, ali bi taa daamiŋ, wo le mu Jula Finance Money Transfer. Niŋ ali ye kodoo kii Jula Finance Money Transfer, ali taata Guaranty Trust la bank bundaa wo bundaa to Gambia, ali be kodoo ɲiŋ taa noo la jee le tariyaa ɲaama. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be santoo to, Soma ŋa branchoo soto le jee le, n na branch doo be ali ye Bansang, Barra, Gunjur, aniŋ Kombo, n na branch baa be wolu to, Kairaba Avenue. Walla baadiŋolu, niŋ ali lafita ali la kodoo kii la, walla ali lafita mobiloo le top up la, walla ali lafita cash power le top up la, ali Jula Finance kacaaɲooyaa 01384240426 walla 07949733233 walla 07949144674. Jula Finance wo le naata puru ka alu dahandi kodikiyo la fannaa la. Anduŋ fanaŋ saayiŋ ali baadiŋolu miŋ be Gambia, i maŋ ɲaŋ na foo la creditoo la, walla i maŋ ɲaŋ na i laa la diboo kono. Jula Finance wolu le naata ka n dahandi. Keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Muŋ ne, ite ye i taa saŋ ne baŋ, miŋ be keeriŋ na tiisaa to? Hee, miŋ be keeriŋ na tiisaa to, niŋ i ye kiliŋ saŋ, walla i la gobeletolu, i ye kiliŋ wo kiliŋ saŋ ɲinnu kono, i ye miŋ be keeriŋ ne maakoyi. Bayiri ɲiŋ ne mu programoo ti, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo le ko a be keeriŋ ɲaamiŋ. Walla niŋ n lafita ka a moyi ko a be keeriŋ ɲaamiŋ, anduŋ ŋa kontinee ka a moyi ko a be keeriŋ ɲaamiŋ, ali ŋa n buloo duŋ miŋ be keeriŋ koto. Niŋ i lafita i la ɲiŋ tiisaatoolu soto la, aniŋ i la ɲiŋ gobeletolu, alitolu miŋ be UK, ali Binta Bojang kumandi, 07463886811. Minnu ye a loŋ ko i be Germany aniŋ wo bereberoo la, ali Aminata Ba kumandi, 00491785561239. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be Norway, ali Ɲimandiŋ Saɲaŋ kumandi, 004791514857. Faransi duŋ, ali be miŋ kumandi la, Ayi Njaay, 0033641546831. Sweden duŋ, Mariama Sidibe, 004673946619. Minnu be Italy, ali Fati Haydara kumandi, 003935127450086. Walla ali si Pa Modu Bojang kumandi, 0751221829. Walla baadiŋolu, ali ŋa miŋ be keriŋ maakoyi, i si a je miŋ be keriŋ fanaŋ ye muruŋ, a ye alu maakoyi kibaaroolu to, aniŋ kacaa diimaalu to, walla miŋ be keriŋ, n ka a fo, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Meŋ be keriŋ, n ka a fo. When doing business, few things define you. Transparency, loyalty, reliability, customer satisfaction, and so on. Immediate Money has got all of these and beyond. From Senegal, Nigeria, Sierra Leone, Ghana, Dubai, China, India, Pakistan, Gambia, Mali, Guinea Conakry, to anywhere you are in the world, receive Immediate Money. Immediate Money Transfer offers you the best and a more convenient way of sending money to your loved ones. From the United Kingdom, Germany, Senegal, France, USA, Italy, Norway, Gambia, Denmark. We're nearer than you think. Call us on 44 800 0324 314 or 44 203 1740659. For more information on sending and receiving, general inquiries, and more, email us on transfers@immediatemoney.com or support@immediatemoney.com. Visit our website at www.immediatemoney.com. When do Take this to your father. His phone is unreachable. Hello, naka soxna si? Immediate Money. Amul yàggal si saa si. It doesn't matter when or where. What matters is immediate access to money transfer services, payment solutions for individuals and businesses, because our presence is global and we understand your local concerns. With over 190 countries trusting our services, you too can rely on us for safe and reliable money transfer, bill settlement, foreign exchange services at an unbeatable rate. Get more details on our website or visit us at our headquarters on 76 Kairaba Avenue. Immediate Money, your worldwide money transfer solution. Born in Africa, truly international. Smiling Coast Transport and Shipping Company in the very heart of Zurich, Switzerland. We are the number one transport and freight company in the area. At Smiling Coast Transport and Shipping Company, we rely on experience. We are cheaper, reliable, and efficient. We collect all kinds of goods and deliver them safely to the Gambia. Cars, sofas, chairs, and everything you can think of. We are operating all over Switzerland and some part of Germany, from Freiburg to Stuttgart. Call us now on 0041 796 631 176 or 0041 793 242 362. For a quick and safe collection, call us now. It's the Smiling Coast Transport and Shipping Company at your doorstep. Kenn tojut nga dema def lu kenn defut, su leen neexee na xoli kapot, maa éeg aj lu kenn jotut. Up to any level nag, better than the devil. Hey, xam ngeen loolu, it's your boy Bai Babu. I'll be at the Gam Spirit, yaa ma gën a xam, on the 22nd of December. Make it a date and don't be late. Suy armée maay général, te bii at maay Donald Trump, yor àdduna bi yépp suma loxo. Toj fu kenn tojut, def lu kenn defut. Nga ne ma Gam Spirit.